This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Mor bon dia, mi ta djabièrnè 30 di òktober. Tempu ta bula bai laga nos. Ya e luna di òktober ta seka di kaba. Nos tin mañan pendiente manera a palabrá ku mi señor Steven Martina. Mi ta tin tres siman ta buska te na e momento ku a bis'é bo ke mi manda e preguntanan pa bo anto podisé bo por tuma e desishon mas lihé pa nos bai un entrevista pa kòmbersá riba turismo pasobra kon ku a bin un kantidat di kos a sosodé den nos mundu turístiko ku lo impaktá negativamente e resultado di 2020. Anto e punto importante ta ku fo'i yüni nos a kita e lockdown, laga 10.000 hende drenta, despues nos ke subié i tin preshon pa subié mas tantu, pero tin sierto kosnan tambe ku ta na kaminda, entre otro un posibel desishon di Hulanda ku ta bai duna un advis negativo pa biaha. E pregunta ta si e ta advis negativo pa biaha bin Kòrsou òf e ta un advis negativo pa bai den áreanan di wenter kaminda segun nan investigashon ora hende nan bin bèk mayoria di nan ta bin ku covid. E di esaki nan ta e pregunta ku nos tin i pa wak te nomber di esaki nan ta impakto i pa wak e vishon i mishon di e desishonnan pasobra wak ta hisa benta un par di proyekto ku no ta kai i ta strukturá di manera ku nos por wak ku tin un liña ku e gobièrnu siguiente lo por sigui fásilmente pasobra e ta bon definí. Ta nos lo ke kòmbersá un par di kos adishonal. Entre otro e short di Ajax ku mi no ta mira e ke nòmber di Kòrsou mas si ta sèn nos aña bèk si òf no. Kasi el haña un lista di mas o ménos 20 pregunta, anto riba e 20 pregunta einan lo mi kòmbersá ku tur e lidernan di partidonan pa wak kiko ta nan vishon ariba turismo i nan desaroyo ekonómiko benidero. Awe nos tin komo invitado señora Jacinta Constancia ku nos yama bon bini. Jacinta, bon bini den e programa. Sí, Jacinta mi ta kontento ku bo ta ei pasobra amo a keda un poko preokupá pa ku e último konferensia di prensa pasobra Ami antes riba djadumingu bo tabata wak kareda di kabai sinku i seis, anto na Alikan kuminsá bisa bo kua t'e kabainan ganador. Nos a mira nan a saka un par di kabai klave, un consultant ku ta señor Dòkter Anders Caril Monte di aya banda nan pa bende idea i tambe otro un banda e direktor di SVB ku ta señor Philip Martens pa bende idea ku nos e punto ta mester pa gastu nos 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 salubridat ta kostando muchu sèn, pero mi no a tende e kompromiso ariba e parti di prevenshon, pasobra tin un depchi ta bai na prevenshon, anto den e kaso di covid tin hopi regulashon ku ta bisando no hasi esaki, no hasi esaya, ku ta konta primordialmente pa yunan di tera, anto tin un persepshon ku e grupo hulandes kaminda nan ta, nan tin un free for all. Laga mi kuminsá ku abo, kon abo a mira e konferensia di prensa einan? Bon, ku rèspèt pa tur e ekspertonan ku a hiba palabra i alabes tambe ku a duna di konosé na nan forma di mira e reforma pa loke ta trata salú públiko den e kuadro pa garantisá en todo kaso e kalidat di kuido ku tur ser duma na e ser humano. Mi a komprondé den e rueda di prensa di 22 di òktober kaminda e minister di salú señora Jesus Leito a indiká no por sigui oumentá gastu di salú públiko riba kustia di pueblo. I despues di esei el a duna di konosé ku awor sí mester bai baha gastu. Anto ora mi tende en todo kaso su otro laga nos bisa koleganan, ekspertonan papia, mi tin e tendensia ku. e minister di salú no tin tur informashon basá riba loke e ta papia i e ta basa su argumentonan. Anto, esei ta laga hopi di deseá sigur si nos papia di salú públiko, ora ku bo konosé un materia i alabes ora ku bo ta responsabel pa un kartera, no ta asina sin mas bo por bai over na papia di baha gastu pasobra e ta bai ten koste di pueblo òf no ta bai sigui oumentá gastu riba kustia di pueblo. Anto, na mi humilde opinion, e loke ku el a trese dilanti no ta kuadra ku bèrdat. Si mi mag di splika kòrtiku, mi no sa ku bo tin pregunta, si mi mag. Mi no ta tende, mi no ta, mi no ta tende, Tico. Mi di, laga mi hasi un hincapié akinan pasobra si nos traha riba prevencion, si nos pueblo ta come, pensa, biba salú, automáticamente nos gastonan pa cu salubridad ta bira menos. Sin cu bo ta tin odi bay corta den niun tipo di specialidad ainda, podise haciendo cierto ajustesnan si caminda e salarionan ta bira di un forma aceptabel, pero bo tin di preveni si, pero SVB ni ni GMN no ta haciendo ningun intento pa traha riba e resistencia, fortalecamento di nos forma di come y bebe, pasobra no ta un asunto di GMN so, e ta interministerial. Con abo ta wak esaki? Mi ta mi ta wak eigenlijk bo no por papia di e salú públiko den su totalidat si bo no tene kuenta ku e aspektonan ku ya ta un ròl. Den pasado a papia di yega asina leu ku e gastunan di salubridat ta laga nos papia, bo mester sòru pa salú públiko ta asesibel, pagabel i di un bon kalidat. Den niun di tres palabra nos no ta papia den baha gastu sin mas. E mester ta asesibel, ta nifiká tur hende riba Kòrsou tin derechi riba e kuido. Ora bo papia ke ta pagabel, ta nifiká bo ta bai stel prioridatnan den e begroting di salú sin mishi ku e kalidat di kuido. Na momento ku bo papia di baha gastu, anto ora bo bai usa argumentonan ku ta mishi ku e kalidat, bo no ta kumpli ku e meta ku a kabi bisa. Den e sektor di finansas den pasado a bisa ta bai baha gastu den e finansas públiko pasobra gastunan ta hopi altu etsetera etsetera. I nos a mira awe kiko ta e konsekuensha. Nos mester bai mas leu, Tico. Den e sektor di kuido a papia di algun proyekto, e proyektonan ei mester a kanalisá nan unu unu pa por garantisá ku e hospital en todo kaso ta wòrdu e ta pagabel. Gobièrnunan di turno no a sigui ku e proseso. Laga nos bai foi dies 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 a bisa ta bin un hospital nobo, pero tin un total di kasi binti pa kuarenta proyekto ku tin ku wòrdu introdusí. Ami ta tin asina kurashi di a bai asina leu di integrá SVB ku BZV riba e tareanan kurativo pa garantisá en todo kaso ku bo no tin duble seri. Esei nos a hasi. A bai tambe asina leu di bin ku receptregel pa asina ei e un florin ku e laga nos bisa e botikario òf doño di botika tin ku haña en todo kaso pa por tin No e djesun florin di receptregel, pero nuebe. Despues di esei a bisa ku mester bin ku un regulator board. Esei no a tuma luga. Un regulator board esun ku ta kontrolá SVB. So awor aki, wie kontroleer de kontroleur? Nos no tin esei. Te meni, tabatin proyektonan ku mester a wòrdu introdusí, ora ku a bin kambio, no a introdusí nan. Laga nos ta franko, a bisa ta traha un hospital riba un green field ku los a kosta ongeveer kuatershen miyon. Polítikonan a bai over na bai otra banda, no a tene kuenta ku e rapòrt ku ta tin e tempu ei, ku ta bisa ku otra banda lo ta chikí, anto e lo bai kosta mas karo. A bai otra banda, el a bai kosta mas karo, anto awor ku hospital ta kla, mester duna servisio. Sint Elisabeth Hospital a bisa nos den pasado dor ku e lugá ta bieu etsetera etsetera e no por duna kuido a traha un nobo. Awor ku a traha un nobo supos ku tin ku hasi trabou. Awor nan ta bisa no e plaka no ta yega. Sint Elisabeth Hospital tabata haña 135 miyon serka SVB. Te den na 2019. Promé ku esei, na 2014, SVB a disidí ku ta pone un budget di 120 mion na 2014. Te beni gewoon eenzijdig, sin tene kuenta ku e ekspertonan òf ku Sint Elisabeth Hospital e tempu ei. Despues na 2015 a hasi esei 125 mion, pero a pone kat lapa seka i algun kosnan tékniko. Sint Elisabeth Hospital mester a draai ku 135 mion te na 2019. Awendia nos tin CMC ku tin 200 mion. E parti di technische dienst ku gebouw no ta parti di e 200 mion aki pasobra pa loke ta trata e technische dienst, facilitaire dienst ku gebouw ta den HNO vastgoed. Ke men 200 mion ta bai pa CMC. Aparte ku ainda nan tin un suma den e HNO vastgoed, anto ainda gobièrnu ta riska bisa bo mi mester 84 mion, di kual 14 ta bira reserva, anto 70 tin ku bai den hospital, pasobra hospital mester sèn pa e ren promé ku fin aña. E no ta kuadra. Bo no por pone riba pueblo di Kòrsou un gastu pasobra bo ta bisa komo gobièrnu bo mester 70 mion mas pa CMC. Un gobièrnu responsabel ta skohe pa bai bèk CMC i pidi nan pa reorganisá, pa baha gastu manera semper a pidi na Sint Elisabeth Hospital. Bo no por tin 65 mion mas ku Sint Elisabeth Hospital. Bo tin 200 mion, anto bo ta bisa, mi mester 70 mion mas, anto nos ta riba gastu den e sektor di salú, peligrando bida di hende, señor Tico, pasobra ora bo bisa ku bo ta bai hasi mas na baha gastu den sektor di kuido, bo ta bai peligrá bida di hende. Anto esei nos tin e informashonnan. Ora bo bisa Ba bini ku un parti di diskriminashon kaba ku bo ta bisa bo ta laga hende grandi ba ku su seis sinku. Anto e spesialistanan a gana kaso den korte, ya ba bini ku un diskriminashon den kuido ku einan kaba ya bo sa bon bon ku tin hopi tiki spesialista pa duna servisio, bo ta bai asina leu di bisa tende mi ta manda bosnan kas ku seis sinku pasobra bosnan ta kosta pais hopi sen, anto mi ta bini ku un grupo ku ta kosta pais ménos, si nos sa ku e grupo ku ta kosta ménos ei por deliver e mesun kalidat di kuido. Pasobra bo por bisa tur kos di e spesialistanan na Kòrsou, pero e ekspertisio ku nan tin, e kapasidat ku nan tin, e servisio ku nan ta duna ta tòp. Anto bo no por wak e edat pa skapa plaka sin tene kuenta ku salú di hende, mi ta bai mas leu. E privacy di kada kliente ku tin años, en todo kaso huntu ku e spesialistanan aki. Awor aki gobièrnu a bai mas leu pasobra el a pèrdè kaso, e ta bisa bo wèl aki tres aña mi ke sali for di e spesialistanan aki. Sin ainda e pashènt a bisa bo no si mi ke kambia di spesialista si òf no. E punto dos ta bisa bo tende e gastunan di laboratorio a bira haltu, pero e ta fout tiko. Den mi tempu nos a bisa nos ta bai rekonosé ADC komo e nashonale lab. Ora ku m'a ba esei a kambia for e tempu Whiteman a laga hopi laboratorio hasi tèst afó ku eigenlijk na ADC mes bo por haña resultado. Te pa bo paga gastu den sektor di salubridat, mi ta spera ku señor Suspeito ta skucha, bo ta bisa mi tin ADC, tin un desishon ku nan ta e nashonale lab, i bo ta laga tur e laboratorionan keda eksistí, pero traha bor di ADC i obligá nan pa traha ku ADC i no tin nodi di manda e tèstnan afó pa haña resultado, pero traha ku ADC ku ya kaba tin ekspertisio den kas i einan kaba e ta sali dos te tres bia mas barata. E di tres punto ku a bisa nos tin e medische uitzending. Señora Constancia a firma e tempu ei, ami a firma ku e kardiólogonan ku nan a bin ku un grupo di bisa señora Constancia hopi biaha wende ta haña atake di kurason, nos tin ke den avion, agora nos tin ke den avion, nos bai Colombia, nos ta tur biaha e tin e suerte di yega bibu. Anto e ora ei a bini señor Sam de la Fuente huntu ku e kardiólogonan, anto nos a firma ku e kardiólogonan na SVB, e tempu ei señor Römer, anto nos a firma pa bini un cath lab. Anto e cath lab aki ta intervení fo'i na Kòrsou, anto ta stabilisá e hende ku por keda na bida, anto pa evitá ku bo ta hink'é den avion ku tur konsekuensha ku lo por tin. E cath lab aki a baha gasto y la scapa bida di hopi hende. Y Amén. Gobierno bo ta bo ta Anto esei a pone ku medische uitzending a baha. Anto awor aki bo tin e Covid-19 ku hopi hende no por bai afó. Pero bo tin expertonan den cas cu ta especialistanan cu ta scapa bida di hende, señor. Anto esei bo tin tene cuenta cuni. Anto e di cuater punto cu ta hopi importante, a bisa cu ta bay inke specialistanan den hospital nobo, pero nan aparatonan, pasobra laga nos ta franco, specialistanan a inverti miyones na aparato. Ora nan bay over, bo tin cu bay toetswa kico bo por wordo afgeschaft, kico bo por bay over cune. Ora ku CMC a bini, nan no hasi esei. Nan a kumpra aparato nobo sin tene kuenta ku palabrashonnan ku ta tin di pasado ku un grupo. Awor, nos por lagi bisa ku e spesialista ta gana hopi sèn, pero el a studia p'esei, ta unu. Dos, tin trainingnan ku e mes ta paga. Tres, señora Constancia tambe a pasa den e proseso pa pa introdusí e NBG trayekto i pa paga gastu. Pero na kaminda, bo ta mira ku tin algun kos ku bo tin ku tene kuenta i pone prioridat komo gobièrnu. Si no bo ta kòrta den salú di hende. Remedinan genériko nos a introdusié, no a bin un evaluashon pa bisa no solamente kuantu sèn e ta generá, pero kiko e ta nifiká pa e salú di hende. A tende señor Caril Monte bisa ok lo bini un evaluashon, esun ku no por usa e remedi genériko nos por keda mantené esun di marka, pero kende ta bisa bo tende ami no ta drenta ningun botika pa wak preis, Ami ta wak kalidat. Anto ora medio tin ku wak preis, pero esei no ta sosodiendo. Anto na final bo mester por bisa, tende, e remedi di marka aki mi tin ku keda mantené, pasobra tin hende ku no por ku otro vloeistof, ken ta bay kontrol'é? Ki ora e regulator board ei ta mira lus di dia? Nos a firma un akuerdo e tempu ei ku BPD, òf en todo kaso pa bini algu pa bo tin un body pa garantisa en todo kaso ku loke SVB ta bisa spesialista òf SVB ta bisa e kumpradó di kuido, ku bo tin un body ku ta yuda. Awor ki gobièrnu bin ku un lei parlamento, aprobá e lei aki, anto e ora ei SVB no ta keda nada otro ku implementá. El a sosodé ku e basisverzekering. Anto awe nos ta mira Kon hendenan ku a traha 40 aña, 50 aña pa e pais aki, ku a yega edat di penshon, SVB ta bis'é, mi ta kobra bo e 9% di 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 e doño di trabou, plus mi ta kobra bo e 3%, ku konsekuentemente e penshonado ta paga 12, anto no tin nada otro. Anto añando ménos na kuido tambe. Anto tiko nos no mester lubidá. Pais Kòrsou ora el a bira pais outónomo di Reino i tambe Sint Maarten, Sint Maarten a bai ku e populashon mas yòn. E poblashon mas bieu a keda Kòrsou. Awor nos ke pa e poblashon òf hende grandinan sigui biba mas? Sí. Anto e ta kosta nos plaka na remedi? Sí. Nan meresé e kuido aki? Sí, pasobra nan a trape. Ta nifiká kisas tin un kaminda ku gobièrnu mester bisa, mi tin ku subi e prima pa mi keda duna bo e mesun kuido. Si gobièrnu bisa mi no ke subi e prima Anto e ora ei bo ta haña ménos kuido, anto ora mi ta kere sigur ke grupo ku ta risibí su kuido awor ke ta bisa bo, mihó bo kobra mi mas na prima pa mi keda mantené e kuido ku mi tin, si bo keda sin kobra mi prima den por di elekshon pasobra e no ta popular, anto bo ta bai duna mi un kuido ku eigenlik ta peligrá mi salú. Anto esei Tin ku wak bon promé bo papia di awor si ta basta ban kòrta. E ta muchu mas ku solamente kòrta, anto a yega momento pa gobièrnu asumí su responsabilidat for di e registratie, e regulator board ta bai over na sinta ku ADC komo Nationale Lab i e otro labnan i bini ku palabrashonnan interno pa CMC bai baha gastu mirando ku doshen miyon sin tene kuenta ku e parti di gebou, sin tene kuenta ku e parti lab, kon por baha gastu i restrukturá e zorgstelsel den hospital manera tabata e palabrashon for di prinsipio. Jacinta, hopi ta bai drenta den un par di punto pasobra bo a pasa lié riba dje, pero kiubo di e pashènt ku mester ta sentral den esaki. Kinan nos papiando ku e finansas ta sentral. Kon ta pará ku e institushon di un pashèntenvereniging pa duna nan bos den e loke ta sosodiendo awor aki nan? Anto kon nos ta yega na Yuda e poblashon ku tin un problema grandi di diabetes, sobrepeso, etc. Bin ku insentivo, kubriendo tur e ministerionan di manera ku ta sali un maneho ku e hende di un banda ku e tèksnan speshal riba suku, e tipo di koninan ta prevení esei, ta bin kampañanan di informashon. Nunka tin sèn pa hasi e kampañanan pa fortalesé e sistema inmunológiko di e pueblo, e kome bon, pero tin sèn pa hasi tur kampaña polítiko, pasobra tur minister ta hasi su kampaña di komunikashon fuerte ku plaka di pueblo. Mi punto na bo ta, kon aba mira e punto di Patiëntenvereniging i tambe e derecho dje pashènt pa por tin un bos den tur e loke nan ta sosodé. Mi ta bisa dikon tambe, pasobra ta manera tin kartel si sierto momento. SVB por ehèmpel no ta permití e fisioterapistanan nobo drenta. Awor, e fisioterapista ku a disidí bin traha na Kòrsou, hóben, dinámiko i e gana di traha, No por drenta, pasobra SVB ta deal ku esnan ku ta grandi kaba. Anto e grandinan ei ta kontratá esei manera koppelbaas pa get koi kens. Ke disidi kon nos ta ban regulá e tipo di kon akinan tambe? Hopi bon pregunta. Inderdaad, e palabrashon ta ta mester bin un patiëntenvereniging. E bende mi ta kere esei mester ta den un konsepto òf si minister konsepto por laga sa esei si ta e kaso. Ke ta nifiká mester bin un pashèntenvereniging. Den tur kos ta bisa bo tin privacy di e kliente. Nos ta yama ni pashènt mas, nos ta yama e kliente awor. Ke men mester tin e privacy di e kliente den e kaso aki. Anto nos no mester lubidá ku nos tin dos pia. Bo tin e parti preventivo pasobra den e rueda di prensa di 22 di òktober nan a usa ehèmpelnan di paisnan na Hulanda i otro parti mundu. Pero ta paisnan ku tin e preventie instituut riba pia. Ta p'esei den mi tempu nos a bisa, tende, si nunka bo a hasi nada ku e parti dental di e hende, bo mester pone plaka pa e e parti di dental te ku diesocho aña. Nan a kambia ora mas baha pasobra pa falta di sèn. Anto ora bo no haña e parti preventivo pa ku loke ta e parti dental ni e otro pianan pa loke ta trata e parti preventivo. A papia di un preventie instituut ku no a wòrdu introdusí, anto. No pasa lié, no pasa lié riba nan, pasobra e punto ku bo ta tresiendo einan nan, e falta di prevenshon di djente ta pone bo haña problema den kurason, problema mental. Korekto, anto nos a tuma e desishon ku kual sea e pakete di basisverzekering ta, nos a stèl e vast, a ser kambiá e tempu ei, bo mester pone parti dental, pasobra di e nanan bo por haña bo ku tur tipo di malesa. A kambi'é i awe bo ta mira ku mester baha gastu riba otro kos. E di dos punto tambe, SVB a bisa e ta tuma e parti kurativo over, pasobra aba laga integrá SVB BZV dia dieseis di mei 2012, anto e parti prevensi ku tabatin mas o ménos un shen bintisinku mil florin pa luna, pa bo hasi algu na preventivo. SVB a duna di konosé ku lo bai hasi algu na e parti preventivo. Nos a mira señora Carmelia Römer a bini ku un preventie instituut, nos wellness, nos no sa ku esei ta akapará tur kos, pero bo pais mester mester tene kuenta ku e parti di preventie. Ora bo papia di Hulanda, di Cuba, Colombia, etcetera, bo tin tene kuenta ku nan parti prevenshon ta parti di kuido pa asina e poko poko e generashon nobo bai hasi uso di ménos di e parti kurativo. E punto dos tambe di e patiëntenvereniging a bisa ku e kliente ta sentral, sentral no solamente pa e kuadro legal, pero tambe den e kuadro kaminda su bos lo resoná i por en todo kaso yega un kaminda sin e ton ku bai te Touch College pa duna keho. Ke meni prosesonan ku bo ta duna inter pa e duna e oportunidat pa futuro. E di tres punto ku a bisa e e e poortwachter ta bira e dòkter di kas. E dòkter di kas ami a firma ku nan dieseis di mei 2012 komo poortwachter kaminda e nannan nan tin manera un forma mas preventivo pa minimalisá e problema te na laat na di dos lijnzorg ku ta serka e spesialistanan. Nos por sa ku esei a keda wòrdu introdusí. Kua es di sinku punto ta, aparte di e regulator board, bo mester duna oido na e eerste, tweede en derde lijnzorg. Dikon? Una bes bo tiene den hospital, no? E mester bai bek den un infrastruktura mas barata. Una bes bo tin e spesialista, e mester por verwijs bek na e dòkter di kas. I e dòkter di kas mester tin e oportunidat pa e por deliberá i kòmbersá mas ku e kliente. Kiko ta nifiká? Si bo skohe pa bisa bo ta sigui dal bai pa yega na un hospital nobo, manera nos mes ta bisa, integrá tur spesialista den un hospital nobo, sin tene kuenta ku e palabrashonnan di pasado, bo ta pone bo mes komo gobièrnu den un kamisa di onse bara. Dikon? Pasobra gobièrnu ta kontinuidat. Ounke ku Jacinta no t'ei mas, tin palabrashon ku bo a hasi den e tempu ei bin ariba. Anto e ora ei bo no por bai sin mas i bisa, Mi ta bai na 65 aña, aki tres aña mi ta baha bo, mi ta kòrta den sektor di kuido, pasobra bo ta mishi ku asesibilidat, ku kalidat di kuido i tambe bo ta mishi ku e ekspertonan ku ta duna bo kuido. Hopi ta bisa bo, ai nos ta kita nan pone un banda i bin ku nobo. Pero tin un moratorium, anto e moratorium ei ta bisa ku bo no por laga nobo drenta, pero despues di seis ora Carmela Römer a bisa, tende mi tin problema, sigur den covid diesnuebe, i mi no ta papia di coronavirus so, tin hopi tipo di malesa mas ku mester atenshon. Anto e nannan tin bia e cubano, e colombiano, e venezolano, mi mes a tuma un par neurochirurg pa traha, e no por ta bin traha i bai, bo mes por bisa tende. Si kada bes SVB huntu ku spesialista ta aprobá p'e yu di tera bai operá na Colombia, bai operá na Cuba, bai operá na San Domingo, bai operá na Hulanda, ta nifiká ku kaminda ta bai operá ei tin un hende bon. Ta nifiká a yega momento pa gobièrnu bisa tende, mi ta duna bosnan un fee pa bosnan bin yuda e eksperto, e spesialista ku ta aki, ku ya kaba ta traha ku bo dor ku te ta firma e karta pa SVB, anto bo ta pone nan pa un temporada, segun mi, un, dos, tres aña, anto e ta bin ku su famia, e ta kumpra un kas, e ta invertí den Kòrsou, anto e ora bo ta baha bo wachtlijsten problematiek, Bo ta bin ku manpower planning pa 2025 pasobra bo sa yori kuantu di spesialismo ku bo mester ke un manpower planning ta bisa bo djawoki pa 2025 kuantu spesialismo mi mester. Anto mesora tambe bo ta bia peg registrasi kaminda enanan bo por registrá konforme términonan legal kua ta e Laga nos bisa e spesialismo ku e spesialista mester tin den kas a traha na Kòrsou. Anto bo ta hef op e moratorium un ratu, anto ora bo ta duna kuido. No por tin un moratorium, anto mi tin un wachtlijst di hende ku tin warda te yanüari otro aña, aprel, mart, vooral pa wowo, anto ku nos tin ku warda. Nos tin hendenan, spesialismonan di wowo ku a bai laga nos. Nos tin un grandi den e sektor di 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 wowo ku a bisa e ta kansá di Kòrsou, el a bai. Nos a bisa ku mester bira e e red tape, mester bira e red carpet, te ainda nos no ta mira e red carpet aki ta papia di bagaso den salú, sin wak e salú di hende. Anto ami por bisa kiko, pasobra mi tabata na kuminsamentu, na kuna, m'a sinta ku spesialistanan, awe mi por bisa bo promé ku mi a bati un balansa. Bo no por kòrta den kuido sin tene kuenta ku spesialista keriendo mi ta yama esun di Hulanda bin, mi ta yama esun di Cuba bin, mi ta yama esun di Colombia bin, pasobra e pashènt ei ta mará na tiko, anto te ta disidí ku e ta laga Juan Pimba di Colombia wak òf Juan Pimba di Santo Domingo wak. Mi tin, mi tin dos aspekto mas ku mi ke hasi un pregunta, pero mi ta yama mesora bon bini na Ashley. Ashley, bo tin pregunta pa Jacinta? Sí, bon dia. Bon dia, Jacinta. Kon ta bai? Felis dia pa bo. Um, sí, tremendo. Um, mi ta skucha i mi ta pensa ku e e hecho ku a baha e gastu for di e spesialistanan a a kita e peso for di e komunidat, si mi komprondé e e konsepto bon. Pa en bes pa nos paga e gastu, el a pone e peso riba bahamentu di e gastu dje spesialista. Pero awor ora ke e spesialista yega na su plafònt, meni m'a komprondé ku ta Mi no sa ku ta shete shete shen sinkuenta mil òf ta kuantu e ta, pero ora ku e yega na su plafònt esei ta nifiká ku e no por wak mas pashènt, si m'a komprondé e kos bon, e no por wak mas pashènt ora e yega su plafònt. E ora bo ta haña bo ku e hendenan ta haña. sita te despues di seis pa shete luna. Kon kon un hende por biba ku su ku su kondishon den e kondishon ke ta e tin ku warda pa motibu ku e spesialista yega su plafòn? Men di e ta un kos hopi kompliká kinanan. Ok, anto mi ke agrega, Ashley, bo a pone un punto no sumamente interesante. Bo a bisa, en bes di baha gastu den un operashon mas fluido, a bai konsentrá buska zondebok, ban ataká e spesialista ku ta gana hopi plaka, ban ataká e remedi di e importador ku ta kosta hopi plaka. Pero no solo bida un punto masha klave, Jacinta, CMC a wòrdu bendé, ta p'esei yama Curaçao Medical Center, ku no solamente lo remplasá manda hende afó, sino di krea un kultura ku hende ta bin aki. Anto a bin ku dos eksperto, anto mi ta hando mas informashon for di abo. Anto ekspertonan a bin bende e idea ei ku tabata planeá pa kere ku nos ta bai eens ku ta asina kon a mester ta. Pasobra ta falta un pida den presupuesto. Kon ta gana sèn pasobra CMCT ku hende ku no tin di bai, kuantu ta sobra? I tambe di hendenan ku nos lo haña for Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Boneiru, Podisé Aruba òf den region òf den formashon di e kultura ku CMC mester tin pasobra laga nos realisá un kos si. Ami por bisa bo ku bai heri muri mi tabata ta den e kat lab ei ku dòkter e venezolanonan super kariñoso ku henter un tim super profeshonal un kultura kompletamente nobo ku no ta bisto na Kòrsou. E kultura ei ta e kultura ku nos ta mira na Colombia ku Venezuela ku otro lugá ku ta pone ku nos ke bai e lugánan kinan. Anto huntu ku e pregunta mi ta hasi na bo ta unda e parti den presupuesto ta pa komplementá entradanan anto pa evitá ku tin wachtlijstnan lokal paso e ta bon planeá. Nos por pensa ku CMC ta bai den direkshon korekto òf e ta bolbe kòrta den e pensamentunan. Anto yam'é un gewoon hospital nobo pasobra e ta Curaçao Medical Center pa e pashèntnan turístiko for djafó. Nos tin komprondé algu hopi importante. Den e rueda di prensa e minister di salú huntu ku señor Karim Monte, huntu ku señor Kelly i señor Martes ta tin kuater diferente punto ku a yega na e mesun kos na final. Señor Jesús Leito a bisa, tende, mi no por subi gastu mas riba kustia di pueblo. Mi ta kontestá bo mes. E di dos, señor Caril a bisa, nos no por sigui laga importadó, botika, spesialistanan bira miyonario riba ten kosta. Mester reformá salú públiko. Señor Kelly a bisa bo, sí, tende, ami komo inspekshon tin ku kontrolá, etsetera, etsetera, mi trabou. Anto, señor Martes a bisa un kos hopi importante. Ami komo SVB tin ku voer uit loke gobièrnu disidí. Ke meni, gobièrnu ta pasa òf den parlamento ta pasa lei, anto ami mi tin ku implementá loke lei ta bisa i loke gobièrnu ta bisa. Anto awor nos ta bai. Gobièrnu no a bisa ke ta bai baha gastu pasobra salú públiko a oumentá. El a bisa, mi mester bai baha gastu pasobra CMC mester 70 mion. Ku nos wak e e ta kore na un liña kora. 84 mion mi mester, di kual 14 mion ta bai den reserva, 70 ta bai pa 70 mion ta bai pa CMC. Ok. E ta un fout. Dikon? Pasobra ora bo wak bo tin ku wak e totalidat. 700 mion ongeveer, 770 mion el a bira si bo kompara ku bo hinka e parti di CMC aden. Gobièrnu ta paga pa poblashon di Kòrsou. 300 mion èkstra tambe gobièrnu ta paga. E úniko gastu ku pueblo tin ta e 3% ke ta paga na prima, anto ke sun florin di receptregel. Ke men di pa kontestá señor Ashe, si bo bisa mi bo ke kita e peso fo'i riba komunidat, e komunidat no tin masha peso. Ta 770 miyon ta gobièrnu ta paga, anto 300 miyon èkstra, ke men di ku ta e parti di no ke oumentá prima. Pasobra si bo bisa bo ta oumentá prima, bo ta haña plaka den kaha. Pero kua polítiko ta bin oumentá prima den seis, shete luna promé ku elekshon? Anto ora bo papia di responsabilidat, bo ta bin. Jacinta, pa un rato ei nana, no? Pasobra si tin un kos den bida. ku hende ta kuida, lamentablemente e ta e ta e ta faya ku su prevenshon dor di mal hábito, pero e ke kuida su salú, e ta zòrg pa tin su paga tur luna pa e tin su entiero garantisá, pasobra esei bo sabi ku ta kosta hopi sèn. Anto na Hulanda tur kaminda tur aña bo ta haña ku podisé e premio ta subi un tiki mas, ku lo bo tin di tene kuenta kuné pa bo tin ora bo bira malu e mihó kuido ku ta nesesario. Es desir di, loke ta molestiá mi ta ku ta saka dos kabai grandi, un ta bisa bo, kambia lei mi ta ehekutá e kos, pero e ta lubidá e bisa bo, ami ta yuda bo traha e lei pa mi ehekutá loke bo ke. Anto esei ta manipulashon di pueblo. Anto e otro banda ta saka un hòmber ku ta hasiendo bon kampaña aktualmente pa eduká e pueblo, kimé, kimé, kere ku bo ta usa paso ta Dòkter Anders Caril Monte ku nos lo chupa e premu paso bo a tresé. Nos no ta chupa e premu paso tin denkfoutonan den esaki ku gobièrnu ta hasiendo. Riba esaki mi ke bo keda e presupuesto ku ta falta ta sigui buska hende djafó pa bin yena i trata nan na Kòrsou. Kon nos ta kana ke proyekto pasobra mira tur es kamindanan ku tin e fasilidat einanan tin un sistema di internet super moderno ku bo ta subi buska informashon, reservá komunikashon di dòkter ku tur kos ku ta kosta miyon pa bo arm'é pa bo gana sèn. Kiko ta sona masha simpel. Ami tin hopi respet pa señor Carlonte, anto el a el a delineá e proseso hopi bon. Nada kontra di dje. Ami ta bai mas serka e minister, pasobra e minister ku ta esun responsabel pa e totalidat, naturalmente ekspertonan ta hasi e trabou konforme loke ta e petishon i mi no tin duda ku señor Caril ta hasi un bon trabou. Loke ta e punto masha importante ta bo no por baha gasto den salubridat públiko, bo por reprioritá bo sektor di kuido i esei ta dor di kumpli ku tur proyekto den sektor di kuido ku no a ser adoptá kompleto. Despues di mi tempu ku bo mira e proseso Muchu hende ta bai den direkshon di ai tin un hospital nobo, mi no por mishi ku e hospital, etsetera, etsetera. Bo tin ku tene kuenta ku ora a papia di e hospital, ideal lo tabata ku a integrá tur spesialismo, bo a palabrá e NBG trayèkt òf algu nobo na un budget, Den un balansa, pasobra bo tin especialista cu a traha años, bo tin cu duna algo bek na dje, e aparatonan bo no a bay over na cumpra nan, ke mende e tin cu schaf nan af, bo tin cu yega na un win-win situation cu e specialista p'e bay over den un facilidad, pasobra e specialista no, tempo cu no ta tan miyo, e haci gasto den su infrastructura. Na final, na final, ta bisa bo ku leinan di reforma, ke meni na de 2019 a bini ku tres landsbesluit nobo tiko, no lubida. A bini ku un wetgevend proces, a bini ku e landsbesluit houdende algemene maatregel, kiko e koyas? Nan a bini ku uno, funshonamentu di spesialistanan, esei ta e zorgcontractnan nobo ku a bini kuné, ke meni esei tabata un di e landsbesluitnan nobo. Dos, ta tin e nader regelgeving ku no a sigui na 2013, esei pa e medische beroepennan tambe a bin kuné bèk. Anto tres, na 2019 a bini ku e mesun LHM aki, nader criteria pa zorgcontracten. Ke men di nan a introdusí e AOV leeftijd ku awor ke aña tres aña pa en todo kaso pa drenta na vigor. Pero no ta esei ta stro, no ta eseinan so mester pasobra bo tin ku garantisá ku e poblashon ta sigui haña kuido na nivel, si kòrda bo a bisa asesibilidat, kalidat di kuido i alabes tambe ke ta pagabel. Anto pagabel no ta nifiká ba gastu ku sèn, e por ta prioritá tambe. Anto a bini ku MB, het algemene werking, boso ta kòrda ku e adaptashon di e subtitiele beleid. Anto e beleid ei ta papia tempu ei ku mester bini ku e medische geneesmiddelen e maximum prijs, ami a bini ku e maximum prijs ku ta bisa, por ehempel si ta un un remedi, laga mi bisa un kapòl, si bo por kumpr'é na Merka òf na Hulanda mi ta paga esun di mas barato. Anto a papia tambe di bini ku prijsmaatregelennan. Anto tur e puntonan ku mi a kabi indiká nan ei Ta e trayekto ku a tuma lugá ku tin ku wòrdu implementá. Hulanda ta bisa bo bagaso den salú públiko, pero abo komo pais tin ku wak kua ta e mihó forma. Anto e mihó forma Abo tin ku hasi. Anto, pa bo hasié bon, e ta zona ferfelu, bo tin ku tene kuenta ku e spesialistanan, bo tin ku tene kuenta ku e kuido den su totalidat, pa huntu bo yega na un palabrashon pa bo bai bèk SVB. Pasobra na final no, ora ku SVB implementá, nan a traha hopi aña na SVB. Ora ku e implementá ta lei e ta implementá. Pero na final, ora bo haña e jaarrekeningnan ku ta bisa bo e fondonan a subi, a baha, falta plaka, gobièrnu tin ku bai bèk den su maneho pa wak ku e loke ku a ser implementá aki, e salú di hende a bira mihó òf a bira pió, òf e preventie instituut ku tin ku hasi e loke nan ta nesesario pa evitá ku aki sinku aña nos tin ku bolbe kòrta gastu den sektor di públiko sin tacha salú di e hende den su totalidat. Ke men mester evaluá e loke ku m'a hasi den mi tempu, importadó di remedi, bamento di gastu, integrashon di SVB, BVB, medische uitzending, kuantu el a nifiká na plaka, anto na final Kiko el a sirbi e kousa? Pasobra a bini gobièrnu Whiteman un, Whiteman dos, a bin Asjes, a bin bien proseso. Awe ta bisa bo e hospital ku ta supos di tabata mas barata, anto ta bai mas leu. E hospital ku nos ta trata medis, turistis, ziekenhuis e mester a bira, kaminda turistanan ku ta bisa bo, mi ke bin Kòrsou pa beduik, tin un druk tank, mi ke bin Kòrsou pa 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 vakansi, tin fasilidat pa mi por spula. Te meni e hospital aki mester a bira un hospital di region ku tur hende por hasi uso di dje, ku nos por haña mas plaka den kaha, ku nos por a mantené prima ku nos tin. Pueblo lo no tin ku sinti awe ku mester kòrta den fasilidatnan. Naturalmente covid diesnuebe ta strobe tur, pero bo mester por wak e hospital medisch toeristisch pa hende por bin anto pa risibí e kuido ei, anto lo baña e top spesialistanan huntu ku esnan ku tei kaba pa duna kuido den sektor di kuido. I e no mester ta diferente, sino lo bo keda kòrta kòrta te ora bo yega. Jacinta, netamente riba esaki, riba esaki mi ke papia pasobra bo a pasa un tiki, bo a pasa un tiki voorbij, pero wak ratu. Si nos a bisa ku a baha e gastu di e spesialistanan a yega na nan plafond, anto a keda sin hisa e prima di e di e pashènt, pasobra e ta e ta paga ki bo bisa dos òf ta tres por shento. E prima ta di e e pueblo, no di e spesialista. Si, si. No, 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 e prima di e pueblo, e ta 3%, e ta 3% ma komende di bo? 3% pa e esun ku ta traha, 9% pa e dunadó di trabou. Pero se ku un riba 60, e ta paga tur dos. Mi ta komprendé. Pero awor, pa bo yega na baha e plafòn di e spesialista, keda sin subi e prima di e pashènt ni e doño di trabou, anto awor ora ku e e spesialista yega na su plafòn, e no por wak mas pashènt, anto e ora ei e salubridat tòg no a keda sano pasobra e e pashènt awor tin ku warda hopi pa su salú, ke men di e ta kosta mas tantu awor pasobra si e pashènt bira mas malu ta mas gastu so tin. Uno tabata mas mihó e ora ei subi e prima di e pashènt en bes di baha e plafònt di e spesialista, no ta importá si ta den kampaña elektoral òf nò, pero no ta asina ku mester a wak e totalidat mas ku simplemente djis bahamentu dje gastu so sin e konsekuensianan ku e ta trese kuné. E ta dos punto. E pa si bo wak e parti di e prima, e prima ta tres ku nuebe. Esei ta e dunadó di trabou anto ku e pashènt. Ok. Si, m'a komende esei. Esun di dos ku bo ta bisa e e e e spesialista ta yega su plafòn, den e NBG trayèkt ku nos a kuminsá ku a sigui despues a terminá a bisa mihó bo sigui ku otro kos pasobra e no ta e mihó. Segun ami, ora ku e spesialista drenta CMC, lo el a yega na un budget. Ke meni gobièrnu sei ki SVB lo a pone un budget pa kada grupo. Ke meni kardiolog tin un grupo, fisioterapeut ta un grupo, laga nos bisa neurologia ta un grupo. Anto lo ba sòru e ora ei pa e kada un grupo bo ta mara un budget. Ke mende e budget ei ta nifiká e ta wak tur pashènt. Ami no tin e informashon ku bo ta papia di djei ku e ta yega su plafond. Anto e ora e no por wak mas kliente. Mi ta spera ku esei no ta e kaso. E punto tabata e ta drenta den hospital, lo a dun'é un fasilidat ekivalente na loke e tin ku el a kustumbrá kuné, bo tene un budget, ku budget ei e ta hasi su trabou. Y asina, nos a comprende di minister, nos a comprende di minister cu el a prefera di baha e cantidad di cen pasobra tin specialistanan cu ta gana un punto cuanto miyon cu tico cu torno, el a prefera di yega na 750.000 florin pa e specialista en bes di hisa e premi di e e pashènt, pasobra e no ta ke pa e pashènt tin ku paga mas tantu sèn pa su servisio, pero el a baha pa pa skapa 80 miyon, el a baha e ori e kantidat ku e spesialistanan ta gana i laga nan yega na un plafònt. Pero e ora e spesialistanan ta splika ku ora nan yega na nan plafònt nan no por wak mas pashènt i e pashènt tin ku warda tantu luna pa e por yega na un beurt atrobe, anto hopi bia e beurt ta aki seis luna, aki shete luna pa e por yega na pa e especialista por bolbe cuminsa atrobe su su proceso di nobo. Esey mi ta bisa, eynan mi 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 ta mi ta mi ta mire mi ta mire cu espe e e pashent ta sali mas perhudica paso en bes di hisa su premi pa e por haña un servicio adecua inmediato, e ta keda ku e mesun suma ku e ta paga, anto warda te dia ku e haña un chèns di haña un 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 servisio. E pregunta ta, e no ta, e pregunta ta sumamente importante, loke Ashley ta bisa. Pasobra ta keda sin bisa mi, mi ta paga 200 florin pa aña nobo, pero bo ta obliga mi awor e sèn ku mi a spar pa subi un kambio den wachtlijst, pa mi subi avion, p'e bai kosta mi 20.000 florin. Ker si di, ku otro palabra, e manipulashon di e komunikashon ei komo komunikador ta molostia mi. Ah, bo tin ku, bo tin ku wak tur dos bandas si, pasobra un, un spesialista ta un eksperto. Uh, e por bisa bo dos kos. E por bisa bo, manera bo a splika hoy Ashes, òf e bisa bo bo ta mand'é afó. Ora ku e manda un hende afó, e spesialista ta manda un hende afó, basá riba eh, laga nos yam'é e privacy ku mi no mag trese dilanti, pero e ta mand'é afó pa motibu ku kisas e ta mira ku ayanana por operá e persona mihó dor ku akinan no tin sufisiente eh, kama de intensive care, etcétera, etcétera. Ami no konosé òf mi no por imaginá mi ku un spesialista ta manda un hende afó, pasobra ta bisa m'a yega mi plafòn, anto eh, mi no ta oper'é mas, ora manda afó bo ta paga mas karo. Mi no por bisa así. Mi, mi no konosé spesialista i tampoko, pasobra nan ta profesional riba nan tereno. Okay, no, okay. E no ta wak e senso, e ta wak e, e, e experticio que tin. Esei ta uno. Obvio ta, e por, obvio ta e por hasié, anto esei nos por mira otro, pero sin duda que esei e caso. E di dos punto ta importante ta, semper a bisa ku e spesialista ta gana un miyon, dos miyon, den mi tempu tambe a papia ku ei. Pero ora bo wak e eksperto e ta hasi su trabou, anto e ta un estudio, e tin trainingnan ku ta bai afó, anto e ta hasi un trabou pa wòrdu pagá. Gobièrnu tin ku sòli kumpli en todo kaso ku e plaka ku el a pidi pasobra te esei el a trapi. Anto mi por bis'é di fo'i kuminsamentu mi a traha hopi aña na SBA, ami ta ta na kuna di e deklarashon sistema ku tabata paga spesialistanan na man promé pa digitalisá. Esei ta nifiká mi sa masha hopi di esei. Echo ta si gobièrnu bisa e spesialista abo ta 750.000 mi ta duna bo i no mas, Anto e spesialista bisa bo, Tende, p'e plaka ku bo ta duna mi ta te aki mi por yega. E ora ei ta nifiká ku gobièrnu tin ku sinta na mesa ku e spesialista pa yega na un win-win situation pasobra nos papia di salú di hende. Kere esei ta e úniko solushon. E no por ta ku gobièrnu ta bisa bo, awèl mi ta sigui dal bai bo asuntu, pasobra e ora e pashènt ta wòrdu perhudiká. Enanan mester sinta si ta asina e kaso ta. Esei ta uno. Dos, na momento ku e hende drenta den den un hospital nobo, e ta mará na un budget. E budget ei ta konosí pa tur spesialista. Si e budget ei ta mas ku loke e e minister ta bisa awe, tin un problema. Pasobra e spesialista ei a firma ku CMC pa X bedrag. Anto awe e minister ta bisa bo mi ke duna 750 mil so. Pero si tin un diskrepansia einan, nan mester sinta yega na un akuerdo. Punto 3. Hospital ta bisa bo e mester 70 miyon mas. Hospital ta hañando 200 miyon pa run e hospital eksklusief, kren sin cath-lab aden, anto sin e technische bouw aden. Ke men a yega momento ku gobièrnu tin ku bai bèk CMC i bisa tende e zorgstelsel, e restrukshon, e reforma tin ku kuminsá na hospital. Bo no por buska esaki spesialistanan. Pasobra CMC ta haña 200 miyon, 100, no, 65 miyon mas ku Sint Elisabeth Hospital ta haña, hospital ta haña 120 miyon. 125 miyon despues. Na 2019, 135 miyon. Anto den e 135 miyon, tabatin gebouw, tabatin cath lab i tabatin tur technische facilitair dienst. Ta nifiká ku hospital a bisa tur tempu ku e sèn no ta yega, a oblig'é ku e 120, a oblig'é ku e 125, despues na 2019 a oblig'é ku e 135, bisando bo infrastruktura ta bieu, bo tin muchu trahadó, ora nos bai na CMC nos no mester tantu sèn, nos gastu ta bira ménos, a bai den CMC, a tuma tur ekspertonan den CMC pa traha, mi ta kere ku ainda falta hende pa traha den hospital, a duna nan 200 miyon, 65 miyon mas, sin cath lab, sin technische bouw, sin gebouw, anto e ta bin bisa bo e mester 19 miyon pa covid 19, anto e mester 70 miyon of 84 miyon, 4 e ta pone como reserva, anto 70 e mester den hospital. No, gobierno tin ku bai bek CMC bisa tende. Bo tin ku reformá pasobra mis plaka di salú públiko no por bai mas den CMC. Anto, 70 miyon en bes di keda den CMC ku tur rèspèt, pasobra nan ta wak e parti emoshonal bisa bo hende ta muri, mester hospital. No, ku e 70 miyon ei invertí den e parti preventivo pa bo pais. Anto kuminsá wak e parti, pasobra nos tin muchu hende ku tin kanser, muchu hende ku ta diabétiko, muchu mucha hóben ku ta sobrepeso, anto no ta hasi nada ku nan, anto nos ta keda den nos ku un sírkulo visioso. Mi ta bai mas leu, nos tin muchanan eigenlijk, ami ta yama nan muchanan spesial, ku eigenlijk Ashley sa ki mi ta papia di dje tambe den e kaso aki, ta hóbennan ku ke sigui desaroyo, anto ku nan ta bisa bo no, 24 verrichten so mi ta paga pa nan. E grupo aki a bira mas, el a oumentá, anto nada no ta sosodé pa e grupo aki. Anto nos a bisa, laga nos wak nos grandinan ku a traha 40, 50 aña pa e pais, ku ta un poblashon ku ta vergrijs nos ta. Anto gobièrnu mes a skohe pa bai na edat di 65. E gobièrnu mes a skohe pa laga nos laga hendenan traha mas tantu. Ta nifiká gobièrnu tin ku bin ku un inisiativa pa mas mucha yòn drenta den e proseso laboral, ku bo tin hóben tambe ta paga den e e fondo di SVB, ku bo tin plakanan den e fondo ei pa kubri gastu pa futuro. Bo no por keda sin buska moda pa empleá hóben den e sektor aki ku por yuda nos. Wit Gele Kruis, Thuiszorg Bandabou i otro kasnan di kuido mester a kòrta ke menen no ta duna hopi kuido mas na nos grandinan. A bai asina leu di bisa ku mantené bo grandi na kas ku tur konsekuensha pa esaki por trese kuné, anto awe ta bisa bo nò, nos mester bai te na hospital pa mas ku 270 miyon. Kaminda nos mester bai e parti preventivo, evitá kende ta bira malu, evitá ku e tin ku bai hospital, evitá ku e ta sobrepeso, evitá ku e tin ta un diabétiko, evitá ku e ta sufri di e malesa di kanser. Anto asina bo ta gana bèk bo futuro generashon ku poko poko bo ta bai gastu. Si bo no eduká, konsientisá i informá, bo ta keda dueila kranchi abrí. Ke men, si bo bisa mi e 70 miyon ei bo ta bai us'é pa eduká, informá i edifiká, hinka den plaka preventivo, mi ta bisa bo yes, pero bo por bisa mi ora tur baka hoga na pos, mi mester dje e hospital ku suppose mester a kosta nos ménos, ku eigenlijk e plaka mester a yega, awe bo ta bisa nos bo tin un state in the art ku a kosta nos mas karu pasobra a vooruis e fasilidat sin motibu politiko atrobe. E tempu e señor Alex Rosario a bisa nos ta bai otro banda, gruponan a propaganda otro banda. Awe ta tres bia mas karu, anto awor ki ta bisa bo no, mi mester sèn pa mas invertí den hospital. Anto kaminda ku e vastgoed, e HNO, ta separá shonnan. No lubidá, e doshen miyon ku e setenta miyon no ta parti di HNO vastgoed. Anto esei tambe tin ku bin ainda. Anto nos no mester lubidá. No wanta enanan pasobra bin un kantidat di informashon sumamente importante. Nos tin, dame dos sekondo si. Nos tin e siguiente feedback aki nan nos hendenan mi ta pone pa e feedback. Ultimo koso e pregunta di Ashes ku ta bisa Ashley ta bisa bisa prima of ba prima wak esei nos a bisa si bo ta bisa e kaso ta karo komo gobièrnu bo mester bisa tende mi mester ocho shen miyon pa mi pais anto e ocho shen miyon aki si tur hende paga 4% na prima bo ta keda haña mesun kuido. Hende ku tin ta kanser, hende ku ta pashent di suku, hende ku tin AIDS, hende ta bisa bo tende, pa mi keda mantené mi kuido manera mi tine, mi ta dispuesto pa paga mas na prima. Anto ora bo ta bisa si bo no ke paga mas na prima, e ora mi tin ku kòrta tal, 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 esei ta nifiká e spesialista ta pone su komishon, kas ta pone komishon, anto ora bo ta pone den balansa. Bo no por bai ora ku disidí pa un pueblo pasobra awe abo ta salú. Bo ta tene kuenta ku esun ku ta malu. Anto por ta no ta popular den todo kaso promé ku elekshon, pero e ora bo ta pone e pashènt sentral, e ta disidí den un referèndum òf kual sea bo yam'é, ami ta malu, mi malesa ta kosta tres òf 2% mas tantu, mi ta willing pa paga. PCN awe bo ta paga awe ta 760 mió, mi mester 1000 mió, anto 5% bo tin ku paga SVB den futuro, anto bo ta keda ku remedinan di marka, bo ta keda ku spesialista, bo ta keda bon hospital, etcetera, etcetera, i mi ta bai invertí tambe den e parti preventivo, e ora ei nos ta riba e bon kaminda, no disidí pa un pueblo ku ya ta den un situashon prekario. Sí, no, anto a mi ta e punto ku Esther ta dilanti, ku nos ta sigui ta dilanti tur asuntu di presupuesto, no? Pasobra si bèrdat kuido di djente ta importante, pero hasié manera ta, hende ta den e opshon, e no ta den e pakete, e tin di skohe. El a pèrdè un òf dos djente ku a bira putrí, òf e ta saka e sèn bai drecha nan, kuida su salú, òf e ta keda ku e buraku den su boka. No, anto meskos tambe, ariba un sierto momento, e hende mester den posibilidat di bisa, wèl, no, mirando ku ami ta bai hasi uso pa mi sobrepeso, pasobra mi ta trahando riba dje, mi ta willing pa, sabiendo esaki, traha riba e previshon, pero lo mi paga un premio mientras tanto mas alto, mientras mi ta den risiko. Anto ta bin e punto di investigashon. Kuantu para ku nos investigashon? Ta hasiendo investigashon kuantu hende no ta bai den trayekto di SVB, pasobra SVB no ta paga e dòkter di kas, ta paga e dòkter di kas i ta paga e spesialista. Pero manera un Greg Martens ku a yuda mi por nada komo e ta mi amigu. E grupo ei, un Rudolf de Wit, nos hasi un investigashon kuantu hende ta bai kura di bèrdat serka nan pa por bisa tin trayektonan alternativo i choice poniendo e pashènt sentral ku mi ke duna e pashènt e choice ei. Despues e paga un premio adishonal si e ke bisa mi ke hasi uso di esakinan. Bon punto Tico. Tico, ami ora mi bay para wak tur e kosnan ku ku den e tempu di di mi minister nos a introdusí. Awe tin un VIK, un Volksgezondheid Instituut. Señora Constancia a habri e sentro aki na 3 di juli 2012. Kaminda tin investigashonnan hasi kon salú bo pueblo ta. E promé rapòrt a sali na 2013 si mi no tin era. E sentro aki tin informashon na nos ta hasi e tempu ku meneer Wester, Wester, Westerveld of Westerhof, ta debe ku Soraya van Straten, el a keda abrí na Brionplein. Den e lokalidat ei nos a haña sifranan konkreto kon salú bo pueblo ta si òf no. 20 aña largu no tabata tin un instituto ku por a duna bo sifranan konkreto. Anto e di dos desishon ku mi a tuma ta nos a apliká natuurwezen. Ke men di kon pa bai introdusí trayektonan alternativo. Nunka gobièrnu a mishi kuné. Anto di tres punto ku mi a introdusí, si un yu Kòrsou a bai studia diferente parti mundu, anto si e ke bin bèk, nos ta paga 50% di su gastunan di studiefinansiering òf di su beurs. Anto e ta bira un inisiativa pa e por bin bek bin tra den bo hospital. Niun di tres of niun di dos nan no a keda hasi algu kuné. Anto esun di Vek Instituto ei ta un instituto ku por duna bo sifranan. Anto laga nos wak na boka sa mi mes, un Nelson Tremas. Ora tin hende ku tin kolebrí no, niun hende na Kòrsou no por kura esaki. Tur hende te ku awe dòkter ta manda nan serka Nelson Tremas. Nelson Tremas tin un, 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 un arte, un don ku el a risibí di su grandinan, ku un pen e ta skibi riba e hende su kurpa, la dun'é algun yerba bebe i kura e malesa di kolebri. Òf, laga nos bis'é nan ta yam'é royo hònt, mi no sa presis kon nan ta yam'é otro. Ke mi ta nifiká ku tin kosnan natural ku ta yuda. Te ku riba dia di awe tin ta bebe yerbanan. Pero por ta e tempunan ei e kos ekonómiko bo no mira den dje. Awor ke bin ku henter un grupo di remedi, ami te ku riba dia di awe afkòp mi ta bebe remedi. Mi ta bebe mi yerbanan te ku riba dia di awe. Enton tin alternativanan real ku por yuda. Importante ta tiko Ku bo tin tene kuenta ku gobièrnunan di turno no a invertí den prevenshon sufisiente. Anto si bo no hasié, bo no por lanta awe i bisa mi tin kòrta. E no ta bai. Ami a pasa den henter e proseso, bo tin ku respetá kada eksperto. Den e kuadro di finansas, nos ta kòrda señor Kenneth Gijsbertha a bisa, mester di kòrta den e parti finansiero, a pone yen maatregel, a isa obey, a isa obey riba materialnan di suku, riba kolonia, riba tur kos. Na final el a bisa bo si e no haña wijzing e ta bai. Te ku riba dia di ABB, awor ke tin ku bini ABB ku yen maatregelnan nobo, anto na final a bisa bo nan a slaag, maar de patiënt ook. Nos tin ku sòru pa loke ku a slag den e parti di finansa ku abo ku pina un che un ora pa otro, nos un aña nos ke mes un kòrta den salú públiko. E hulandes ta bisa bo kòrta. Abo komo eksperto den esaki nan ta ami a bai un mbo, despues a bai algun trayekto, pero e otronan ku ta minister awe ta dòkterandes nan ta tò. Skol avansá nan a kaba tò, ken bo tin ku bai bèk seno Bo tin ku wak kon pa kòrta. Bo por bin televishon bin bisa mi ta bay base di spesialista, mi ta bai. Nos a purbe den nos tempu, el a yega un limit, bo no por sigui bai den e proseso ei sin sinta, pasobra si nos hasi bon, mas sinta hopi spesialista, dòkter di kas, tur hende ku ta kumpra kuido, Pa bo haña e balansa, e hende ei no ta bo enemigu, bo no bai pa straf ei, bo mester dje den e proseso, no pa bo, ta e poblashon ku tin ku risibí kuido. E e e kampaña ku e gobièrnu aki a hiba pa covid ta un kampaña asina e mester hiba den kuadro di salú públiko. El a invertí asina tantu tempu i plaka den coronavirus ku ta un, laga nos bisa, Laga nos bisa un, komo se yam'é? Un virus. Anto nos tin masha hopi malesanan manera kanser, suku, diabétiko na despensa, bo tin hopi kos mas ku meresé un kampaña rigoroso huntu ku esnan ku konosé kuido. Wak, ami ta polítiko, Mi por papia di polítika. Te men e spesialista ta un eksperto riba su tereno, un dòkter di kas, esun ku ta bende kuido, esun ku ta un apoteker asistent, mester respetá nan. Anto esei mi hasi semper, mi a traha ku nan, pero mi a respetá nan. Nos tin ku respetá e ekspertonan aki pa na final nos haña loke ta importante pa pais, pa garantisá salú di hende shonnan. No mira e aki komo un zondebok, ni tampoko pa bo straf nan, pasobra mañan Dios ke hende ta muri riba bo. Sí, anto mi ta bai riba e parti ku hopi bia nos ke lubida, te e parti di hendenan ku tin problema sikológiko, hendenan sisofren, sea ku nan a nase ku sisofrenia òf ku uso di estupefacientenan a haña esaki. Pasobra atrobe nos ta mira ku no ta GMN, ta interministerial. Pasobra ora bo no deal ku nan, bo ta bai haña nan ku polis i bo ta sera nan miéntras bo no tin un kuido pa nan. Anto e pashènt no ta sentral atrobe. Ba mira den e kuadro ku a keda presentá ku nos ta tene kuenta ku e hendenan ku tin mester di ayudo spesial akinan. Anto un saludo pa Erna Dantje. Erna, bo a lubidá, mi no a lubidá e área ku abo ta kubri ku amor, ku kariño, duna atenshon pa hende. Den un kontratiempo físiko ku poko nan por hasi i nan mester bebe remedi ku nan ta resistí remedi. Nos a bisa den mi tempu ku mi ta tei ban ku un GGZ. Kaminda bo ta koordiná, pero bo ta hinka Capriles, ku tur otro entidatnan, FMA etcetera huntu. Awe no tin, ya, awe bo ta bisa FMA un tei mas, bo ta mira kuantu di e personanan aki riba kaya, anto nan ta bisa bo, no, turista ta mira nan maos den Punda. No, e ser humanonan aki ta hende, bo mester tin un fasilidat. Bo te wak Hulanda, ama traha na Leger des Heils Hulanda hopi aña. Kaminda tin un grupo di e hendenan aki, nan tin nan kas, nan ta bai un bia pa luna na hoofdkantoor, nan ta haña nan metodin, nan ta haña nan nan droga, nan ta haña nan tur loke nan mester, pero nan ta haña kuido pa nan por keda sobreviví. Ke men, nan tin nan kas, bo ta bo tin woonbegeleider, bo tin henter un trayekto pa hendenan aki, pa nan wòrdu kuidá, pa nan por bai un kaminda, pa nan por baña, pa nan por drumi, pa nan keda bon, pa nan mentalmente tambe o físikamente nan ta bon, bo tin ménos, nan bisa, last di nan. Pero nan ta keda hende ku tin ku haña kuido. Anto, ora bo bai over na sera entidat, un saludo pa Lester Rosenberg ku hasi un bon trabou den pasado, si bo no bai na GGZ huntu ku Capriles, ku tur e otro entidatnan, bo ta keda ña bo ku problema. Sin mas, bo ta ña hende ta traha den e fasilidatnan aki ku no tin e konosementu pa hasi e trabou manera mester ta. No hasta hoop, hoop, Stichting Hoop Hulanda, huntu ku Capriles, FMA, hopi kos ku a bisa, ok, ban baha gastu, kòrta, no ta duna supsidio mas, i wak e hende su salú. Desgraciá yu di hende. Netamente, si, netamente riba esei tambe, Jacinta, nos tin un kòrda pasobra bo sa, bo sa over di ki mi ta papiando, pero e kantidat di muchanan spesial ta oumentando na Kòrsou. E kantidat di muchanan spesial ta birando hopi i manera Tico a kabi splika awor ei, si e hendenan no sa kon pa atendé ku nan ora ku nan tin 20, 21 aña, 25 aña, nan por haña nan den problemanan ku hustisia, ku lei, ku polis, sin ku niun hende sa kon tin ku atendé ku e hendenan aki i nan no haña atenshon tampoko ni den nan formashon ni den nan den nan kuido. Ki meni kon ta yega pasobra e kantidat ta oumentando, Jacinta. Awor aki registrá tin mas ku 1700 yu ku outismo i nan ta nan ta di entre kuater pa 20 aña di edat. Ki meni esnan ku ta mas haltu, esnan ku ta mas grandi no ta registrá i esnan ku e mayornan ta sinti ku nan no tin nan tin bèrgwensa pa laga sa ku nan yunan ta spesial, tampoko no ta registrá. E e kantidat ta oumentando inmensamente. Ki plan tin pa e e muchanan aki, pa e hendenan aki? I i gastu no. I asina ta i e gastunan pa e mayornan ku no ta ser kubrí den e sistema tradishonal. Eso ta. Kiko e ta masha simpel pa kontestá Ashley. E parti di outismo e ta e ta e ta kresiendo. E ta mas ku 1700, pero 1700 registrá, pasobra en bèrdat tin mayornan ku tin bèrgwensa. Mi ta kòrda bien ta minister ta 12 pa 9 verrichting ku nan ta haña na SPB. Gobièrnu mester kambia kos aki. Nan a kambia pa 24, pero e hopi su situashon no ta kambia despues di 24 No, E mester bira algu struktural. Anto si bo wak e bon, anto mi ta bis'é por ta plat. Bo tin awor aki AGO Montaña ku tin 440, bo tin Marieta Alberto ku tin par, bo tin un par na Savana Huisje, bo tin un par na Tayer Sosial, tin un par na kas ke mama mes no por bai niun kaminda pasobra niun kaminda no ta tum'é, tin lista di espera, e mama ta hasi su bèst. Ami konosé masha hopi hende, por sierto, ku a disidí, bo sa, awor mi mes ta tene mucha na kas dun'é lès, pero konsekuentemente e ta strob'é mucha inesesariamente. Anto e grupo di 4 pa 20 aña di mucha outismo aki, gobièrnu tin ku bai invertí den dje. Pasobra ki bal bo bisa bo ta paga 300 florin pa dia den prizòn pa un mucha, ku awor aki bo por invertí mas den dje i gana. Anto e hóben aki e no tin falta. Bo mester yud'é. Anto, si e mayor no sa, e no sa kon yuda. Ke meni, no tin kurso ku training ni pa e mayornan, ni tampoko pa e muchanan. Ta e e mayornan mes riba nan mes ta landa buska alternativa, tin bia ta bai biba otro parti mundu pa nan por haña un yudansa pa nan yu. Anto, e ta di lamentá, mi ta spera ku esnan ku ta skucha no a wòki. Mi tin 20 aña den polítika i semper m'a wak p'e grupo aki i nos tin ku yuda nan. Stòp i pensa ku ta tur hende mester ta abogado, wes, ku jefrou skol. Tin un grupo ku ta su mannan e por hasi hopi kuné. Nan ta nan pensamentu, nan tin un mente no hopi hopi sabí ku bo tin ku yuda nan. Mi konosé algun di nan ku ta bon den computer, otro ta bon den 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 e parti di ICT. Tin un grupo hopi grandi ku si nos pone atenshon dirigí, nos por yuda e grupo aki, nos por yuda asta gobièrnu, CQ, SVB, di trata hendenan aki aun mas mihó, si no bo ta hinka e mayor ku ta hasi su bèst pa ku su yu den un un situashon hopi hopi ferfelu. Ojalá, ojalá esaki kambia. Jacinta wak, awor aki tin un maneho pa krio di bestia, agrikultura, peska, etc. E muchanan aki por por ta masha útil mes den e áreanan aki tambe. No no lubidá ku nan por yuda den plantamentu, den kriamentu di bestia, etc. Ke men e e shift, e e asuntu tin ku shift. E hóbennan aki ta birando hopi den nos komunidat i si nos no sa kon pa atendé ku nan, nan ta bo ta outista, bo no ta outista pa 20 aña, bo ta outista pa henter bo bida. Anto hinando nos tin ku kuminsá komprondé e parti ei. Bo sa mi a den pasado tempo ku mi a diputado hopi tempo pasado 2000 2004 2006 2007 tatin un wethouder di Hulanda ku eigenlijk tabata hinka hopi tempo anto nos a traha hopi uní kaminda nan tin na Hulanda henter un bario henter un gemeente ku ta pone atenshon riba e aspekto aki. No te ku riba dia di awe e bario ta eksistí i hendenan aki e hóbennan ta laborá a la mil maravilla. Ke mende nos a tempu adoptá e proyekto ei den tayer sosial dor ku ta un grupo selektá pa por kuminsá ku e proseso ei. E wethouder ei awe ta biba na Kòrsou, anto e ta bai bin bai bin un di e miónan ku mi a konosé na Hulanda pa loke ta trata traha ku hendenan, laga nos bisa speshal. Anto mi ta kere ku e e e proyekto ku nos a inisiá e tempu ei, nos por hasié pa Kòrsou. Anto mi ta bai mas leu. Inderdat ku mester bini ku un maneho mas dirigí riba outismo, pasobra e no solamente e ta nesesario, pero e ta obligashon di gobièrnu tambe pa por hasi esaki. Anto tin mil i un kos. Hopi bia polítikonan ta wak e konan ku ta popular. Anto ta p'esei Jacinta ta asina gusta, pasobra mi ta wak hende. Anto ora bo wak hende, anto riba e aspekto hende bo ta mira e hende mester kome, e mester bebe, e mester baña, e mester drumi. Anto kiko ta tur e aspektonan ku bo por yuda e hende ei pa e ta sano, salú i sigur den tur aspekto di bida. Anto ora bo wak e asina no, Tur kos por pasa, mundu por laga bisa kambia, coronavirus por wòrdu introdusí, pero ora bo a tene kuenta ku e aspekto di hende ei, lo no tin nada nada ku e hende ei no sinti ku ta bon sirbi. Si nos no skohe pa sirbi e hende, pero pa nos sirbi plaka, poder i posishon, nos lo tin problema mañan. Ora nos wak salú di e hende, pasobra wak, kiko, ki tipo hende bo ke riba bo pais? Bo ke un hende salú, to? Anto e hende salú ei ta, e ta kontribuí ku bo ekonomia, pasobra e ta bai traha. E hende ku ta bai traha ei tin plaka pa invertí den su pais, to? E hende ku plaka ei, e ta paga e prima ku bo pida pa pidi pa e haña e salú di kalidat ei, to? Anto e ora bo ta haña e mihó dòkter, e mihó spesialista, e mihó kasnan, e mihó futuro pa bo hende, tòg? Anto ora bo yega einan, nos tur ta biba sano, salú i sigur. Pero tanten ku bo keda bisa tin klase media, ku klase abou, ku klase altu, bo ta keda pensa ku esun ta pensa, epa, si e hende muri, anto ami ta bende kai morto. Anto ora ku e hende haña e muri ei, esun tin santana ta biba, nos tin un problema. Pasobra mundo a wòrdu kreá, no? No pa de ene zijn dood is de ander zijn, zijn, zijn brood. Ke men e mester bira e ora ei, ku kiko ku pasa riba bo mundu, e hende ta wòrdu sirbí. Anto, e ta pensa, epa, pero si hende muri, òf, laga mi bai mas leu, si mi no, si mi no tin un prizòn yená ku hende, e ora ei ami ku ta bewaker no tin trabou. No! Mas tantu hende bo koregí pa no bai prizòn, mas plaka bo invertí den e mesun hóben ei pa e limpia kaya, limpia etcetera. Anto abo komo bewaker di prizòn ei ku tin bia bo bida ta na peliger, awor bo ta bira e bewaker di pueblo, pasobra den bario tin limpiesa, kant di laman tin limpiesa, tur kaminda tin limpiesa, anto abo ta e bewaker ku den tur trankilidat ta guia, eduká, asina i konsientisá e pueblashon pa bo pais ta mas limpi, anto pa bo hendenan ta mihó sirbí. Anto si bo no yega nan, mi mester kere wak Cuba. Bo por bisa ku ta un lugá komunista, pero e lugá aki bintikuater shete bo pega televishon ta papia di salú di hende. E lugá ta limpi, no tin shushi niun kaminda. Anto bo tin hende ku ta yuda bo hisa kara wak bo den bo wowo bisa bo bo ta sufri di tal i tal malesa. Anto nos no ke hasi uso dje esakinan, anto nos tin hendenan otisto na Cuba ku ta hasi mil i un trabou maravia. Anto ki falta nos? Nos so ta kere ku esun mester ta malu, nos tin ku strafe, anto nos tin ku sòru di saka probecho fo'i dje hende. Anto pa e otro bisa ai e tin shete miyon ku ocho miyon di ganashi, toka menos tin hende ku no a kome awe ainda. E nan nos ke yega. Sí, e televishon. E mi ta gusta kombersá ku bo. Mi gusta kombersá ku bo pasobra bo ta sali for di e ser humano. Anto naturalmente nos lo tin sierto limitashonnan físiko, Cuba tin limitashonnan monetario, pero su hende ta salú, ta kuida su salú, konosé su historia, ta konosé su kultura, ta hendenan alegre. E ta bisa bo tambe, hende alegre, hende ku tur meinta nan lanta, nan ta enjoy bida. Ta bisa nos kuminsá nos programa tambe, e kantika di Chimbe Ilia. Permití mi awor ata ki nada pasobra mi a primintí, primintí, primintí. Tur hende sa si bo ta lo bisa ku e kantika ku ta kuminsá aki nos programa ta di nos amigu Oswin Chimbe Ilia. Laga mi laga bosonan skucha e kantika aki di e grabashon original ku ta e kantika esaki ta un kanshon. Laga mi trese un tempo pa nos por tin awor aki pa bai diesinku minüt mas ariba e parti di salubridat covid anto despues di esei mi ta drenta riba e otro pechi pasobra na mart ora bo stòp di ta politiko esei ta nifiká ku lo bo no sigui traha pa bo bario pero ya pa añasnan bo ta bin ta traha pa Fisherman Village en Dami Fisherman Village and Open Air Maritime Museum. Open Air Maritime Museum. Vamos escuchar esa. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Skucha mi amigu Chimbe Ilya wo. Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauete es un dia di mi vida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción Pasobra un dia bunita yen di. di The koló. moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rònt di mi kurpa, di mundu mi ta rei. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a kansion, song, djis just a un simple kansion. song. I Sing mi with ta me, I'm kontentu happy. Sing den mi along. kurason. Esaki This ta un is a kansion, song, djis just a un simple kansion. song. I Sing mi with ta me, kontentu, ah, la kontentu, la kontentu, la kontentu, la kontentu, la la. kontentu den mi kurason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Sí, anto e tipo di grabashon akinanan, nos a mira bek riba mi kolega ku a bai dilanti, ku en paz descanse, Alex Alberto, ku a purba moda di dokumentá ku amor e hazañanan di nos artistanan lokal. Randall Corsen den su den su tresementu di e konsepto ku Chim semper ta tei tabata ta Papiamentu ta fuerte. Nos tin un idioma pa konkistá mundu kuné i el a pone hopi kantante kanta su kantika den otro idioma. Nos a mira Francine van Tuinen kant'é na papiamentu. I e ta un tributo èkstra pasobra mi a mira Sherman Cora van Nijter ku un tributo speshal na mi amigu Chin Behilia. Chin ta bira grandi pero el a kore tur su akòrdnan manera mester ta ku rèspèt i un saludo speshal na dje. Na e momentonan fofel aki nan ku mi ke bo komentario riba dje kaminda apesar ku tres tres protokòl a ser traha pa kòrda pa ocho luna di e grupo di DJ-nan ku tambe ta muriendo ku ke traha pa kòrda di nos kantantenan ku tin hamber anto ta puntra si nos no tin duele di nan paso bèrdat ta ta e grupo di sèn a pone preshon a habri frontera pero e nou no ta yegando na e grupo aki nan ni no ta creando e oportunidad no duna e musico su respet paso mescos cu na mambo un grupo di mas cu seishen pa shetshen por reuni pega riba otro sin cu nos ta considera esey ta un peliger mester busca otro formanan pa nos por duna nan esey. Y e cos cu meneer Steven Martina bisa ke ta comprende tur e cos den nan, e unico cos cu e por haci ta duna e protocolnan aki nan, pero e por tuma decision ta shame on you. Shame on you como músiko, shame on you komo ehekutivo, gobernante, pasobra e grupo aki podi ser e kantidat no ta asina grandi ku por hinka sèn den kampaña polítiko, pero ta un grupo ku nos mester tene kuenta kuné ku ta perkurá pa nos skibi den nos kurason i tin rekreashon. Jacinta, na mi punto di bista ariba kon nos ta kita sierto posibilidatnan for di nos hendenan. E ta zona cruel, no? Ora gobierno bai di acuerdo pa cera Cas di Cultura. Laat mi comenta algo, Jacinta. Jacinta. Bon, comenta. Jacinta, laat mi comenta algo prome pa bo sigui, pues mi, mi no ke kibra bo palabra, pero mi ke comenta algo riba esaki. Ah, Tico, un simpel solucion pa e asunto ki ta facil, e no ta complica. E artistanan aki tur por perform online. Bo ta pone un fondo pa nan kaminda ku bo ta paga nan pa nan por presentá online pa komunidat di Kòrsou por mira nan performance. Maske ku bo no por bai lele den e klup, bo no por bai le niun kaminda, abo ku bo kasá por bai le na kas. Ke men di tur manera bo por hasi. pa e artista por yega na un fondo, ke men di bo ta pone ku e nou no ta yega pa nan, ora bo ta pone un un suma einanan ku kada un ku perform riba nan performance ku tin online, nan ta keda pagá pa esei. Anto esei ta un manera pa bo por yuda nan tòg. Ke men, Jacinta, ki bo ta opiná dje esaki? Mi ta wak e aun mas leu. Ora bo wak Kas di Kultura, e hendenan ku ta traha den Kas di Kultura no tin nada di haber ku un organisashon, un bestuur, un direksi a hiba un mal maneho. Kimen ki ta pasa? E mal maneho ei a hiba ku gobièrnu a bai di akuerdo pa stòp supsidi pa Kas di Kultura. Anto ku ta bisa bo ku ta bin ku otro un kos den futuro. Na momento ku gobièrnu sera Kas di Kultura sin mesora abri un alternativa, ya kaba e gobièrnu hasi algu ku no ta kuadra pa pais Kòrsou. Pasobra esun ku stima su kultura no, bo por disidí pa sera porta awe, pero mainta bo tin ku abri un otro. Tanten ku bo no tin un otro alternativa, bo no por bai over na sera Kas di Kultura. Esei ta e promé fayo. E di dos ta, Tanten ku e Gerstenbluth tabata den e proseso di Covid diesnuebe tur kos tabata kana nèchi. Manera ku e gobièrnu sei ki ministernan a kuminsá hasi polítika ku coronavirus, kosnan a bai robes. Awor bo por bisa mi ku e e músikonan aki nan por kanta etsetera etsetera. Nos a mira na mambo tòg, nos a mira riba barko riba laman, nos a mira den diferat di entidat europeo ku si ta por. Anto ora bo mira ku den e entidatnan di Yu Kòrsou no por, kòntròl ta bin un, dos, tres, anto den otro parti no. Anto bo ta puntra bo mes ku realmente ta bai pa e musik òf ta dependé ta ken. Pasobra dependé ta ken nos ta mirando ki ta pasando tur dia. Yu Kòrsou ta kreativo, e ta talentoso, e tin un don. Pasu di bon nan a kuminsá kanta gobièrnu. Beni, laga nos bisa, ami ta wak leu, ami ta un politico, shona. Awor ta un toeval ku na momento ku nan a kuminsá kanta gobierno, kos a kambia. Mesun kos ku na momento ku señora Constancia drenta politica, no, mi no tabata un target. Na momento ku mi a bira un target, awe mi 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 mester ta den prizòn en bes di ta den politica. Ke men, e hende tin su kreatividat, e tin su talento, e tin su don. Di ripente nan a kanta manera tur aña nan ta kanta e politikonan di turno. A prohibí nan di kanta, despues bai asina leu di prohibí nan di bai un un laga bisa un invitashon, despues a bisa ku ora bo kanta tin hopi skupi i na final a bisa tende laga nos mira nan na televishon so ratu ratu, awor aki a bisa nan ku tende te otro aviso. Anto nos sa bon bon ku tin entidatnan na Kòrsou ku tin bandanan chikitu, entertainment men nada kontra, ta hasi nan trabou den entidatnan europeo, laat mi bisa asina. Anto ora bo tin ku sea bo ta hala un liña òf bo ta krea un balansa. Esei ta un. Esun di dos, na momento ku e diferente músikonan ta afiliá na un òf otro partido polítiko ku no ta partidonan di koalishon, nan a bolbe bira un target. E di tres, masha importante, E asosiashon di músiko ta bisando bo ku hopi di e hendenan aki tin ku traha un otro trabou pa nan por break even. Hendenan DJ tambe nan ta traha na radio, pero nan tin ku traha otro kaminda. Si bo kita algu fo'i nan na sèn, anto e ora ei bo ta debilitá nan posishon. Ki ta pasa? Ora bo bisa ku nan no mag kanta mas, ku nan ta gana 3000 eldo, nan ta bai gana 1000 florin, ba debilitá nan posishon, konsekuentemente nan ta stòp di borotá kontra abo ku ta gobièrnu si nan ke kome. No por, den un pais demokrátiko e koi no tin mag di sosodé. Anto awor mi ta bai mas leu, e di kuater punto, si bo ta bisa ku bo ta sera entidatnan, anto tur kos ta bira laga nos yam'é take away, ke men bo ta yega tuma i bai, bo tin ku hasié pa tur, bo no por hasié pa algun si, otro no. Anto enanan e kos a bira un problema inesesario. Awor, enanan tin debe, no solamente musikonan, tur otro hende tin debe na banko. Nan tin debe di kas. Nan tin ku hür flat. Awor gobièrnu ta bisa bo, si e doño di trabou duna bo un karta ku ta pa motibu di covid bo no por traha, e ta paga bo. Mayoria doño trabou ta duna bo un karta bisa den kuadro di Covid mi no tin sèn. Tur hende ta hasié, duna e karta nan daña e famoso mil florin òf 1335 ku no ta sufisiente. Pero e gobièrnu no a bai banko, bai bisa banko tende pa un periodo di un aña pa dos e mil florin ku bo ta kita di hipotek seka e hende ei tin ku bira treshen florin. E no a bai serka otro entidatnan, entre otro ku ta di gobièrnu mes pa bisa bo sa e gastunan di Cuba. Konsekuentemente bo ta hiba e yu Kòrsou na rudia. Anto ora bo hib'é na rudia, lógikamente e ta bisa kiko ta e salbashon. Anto bo ta tende Joe, el chapulín colorado manera nan ta bisa na televishon. Anto tur hende un wak den direkshon di Hulanda. Se yu Kòrsou ku ta minister di finansas òf ku ta promé minister a bisa bo mi no tin sufisiente sèn den ka, mi mester aseptá che. Awo ami na rudia, blo bashí, sin sèn, mi por kanta, mi por hasi nada, ta bisa wèl, firma che pa kaba. Anto na final ta firma algu bendiendo bo outonomia e no ta bisa bo ami por kome outonomia. Anto na final bo ta mira ku kiko ta e problema. Anto e nan a bisa nan tiko, falta seis luna pa elekshon. Gobierno no tin un pot pa seis luna largu wanta. Elekshon na Merka ta november aki. Dia 17 di mart elekshon na Hulanda. 19 di mart elekshon na Kòrsou. Por ta e grupo aki no t'ei mas. Por ta Trump un bin bek. Por ta Trump un bin bek. E gobierno aki no bin bek. Of e gobierno di Hulanda no bin bek. Kiko ta stroba politikonan sabio di Cruza seis luna largu, anto warda des mi eleccion kico ta bin y no bula firma che loco loco. Pasobra gobierno di pais Corsou of tur pais na mundo mester mester tin seis luna di placa den caha. Porque seis luna di placa ey bo ta big even. Mi no bin splica nos cu bo no tin niun florin anto bo tin bay cu Hulanda. Pasobra e ora ey bo ta balotá inteligensia di bo yunan di tera. Anto si überhaupt bo ta na rudia pasobra bo no tin niun plaka, anto e ora abo ku ta eksperto, tin mas skol ku Jacinta, mester usa common sense pa bisa tende bo no por mara Covid na leynan ku mi ta hasi pa debilitá mi posishon, pa mi entregá bo mi pais, abo sa bon bon ku tin rikesa natural. Bo tin bo bo refineria, bo tin bo haf, bo tin bo aeropuerto, bo tin masha hopi facilidad, bo ta un hub logistico pa hopi. Awo ami cu ta muchi boca sta mi humilde sa, abo cu a studia, cu bo tin ingeniero titulo y lanti cu patras di bo nomber, abo no sa miho? Ke men, bo tin cu comprende cu politica tin cu bay mucho mas leu cu loke nan ta splica Tico, paso si no mañan Dios kier ta firma algo, placa ta bin a inverti en todo caso den e partidonan cu a firma che pa nan bay un campaña, en todo caso sabiendo cu nan ta mal para pa wak con ta gana eleccion. Anto nos no ta hende bobo, ta pesey sra Constancia mi maki papia, mester stop di papia. Entonces si tin mas Jacinta Constancia cu ke papia entre otro Señora Carmelia Remer y señor Caril Monte y hopi mas, bo ta bira cara mira, con un palabra di señor Carmelia Remer ora la bisa West Indies Company, Boom! Toevallig, toevallig e no tei awe. MFK tambe a papia algun cos, toevallig nos a bira persona non grata y Scott no tei awe. Kimen, si e hendenan no durf habri nan boca, anto si bo tin Jack Neckernan manera esun cu tei awe, Anto e ora ei bo sa kaba unda bo ta hiba bo pais. P'esei ami, Kiko, mi ta stima mi van Peter Ayala la Sensha. E ta sigui un guera, e ta papia, ketu bai, pasobra e ta mira ku ta un abuso. Unda na mundu bo a tende ku un gobièrnu ku ta bienestar di un pueblo ta kita offshore? Unda bo ta tende na mundu ku un gobièrnu di Hulanda ta bisa bo tende, mi ta fia bo sèn i t'esaki ta e kondishonnan. Unda na mundu bo ta tende politikonan ku ta bisa bo awe, Hulanda ke mira nos pa rudia, nan ke pa nos entregá nos outonomia. Politiko ta bisa ami no ta aseptá e che, awe ta bisa bo no, e ta, no, mi no ta aseptá esun promé, stòp. No, awe sí mi ta bay acepta e otro un koku ta riba mesa. Ke men, bo ta mira net toevallig e lider di partido man ta bisa ke no ta acepta nada, di repente dia 13 di oktober e mester bay korte pa supuestamente wak si ta persiguié of no. Anto toevallig. E mesun polítiko ta bisa bo, ah no, nos ta bin aseptá. Tende? Ami ta muri riba mi pia. Anto ami ta kere den dignidat. Anto mester tin rèspèt propio. Si, pasobra bo tin yu ku ñetunan ku tin wak bo den futuro. Anto si bo ta doblegá, pasobra mañan Dios ke bo tin gana di ta un promé minister òf bo ke kibra, laga nos bisa, e rèkòrt di Bush. En todo kaso, òf bo ke ta un promé minister, bo mester hasié riba pia. Pasobra na momento ku bo doblegá sin a purba e formanan otro, bo ta splika, no, nos a dialogá, nos a kòmbersá, nos a yega na palabrashonnan, bo ta un di e mesnan ku a papia hopi i hasi poko. Anto, Ami ke hasi e konta pa politikonan, ku en todo kaso ke rèspèt, en todo kaso mi rèspèt, òf rèspèt di pueblo. Ok, mi ta bese switch awor akinan pa nos por yega na hendenan ku semper a move independiente, no? Bo bario, bario di Boca, ta hendenan ku ta self-supporting. Dikon mi ta bisa e parti di independiensia? Pasobra ora bo no duna hende e oportunidat pa traha, Ba kibra su independencia di percura pa su mes y su famia. Ata esey ta haciendo cu un cantidad di hende cu no por traha, compaña cu doñonan di negoshi cu ta bay kitando parti di e entradanan bou dje capa di covid of kitando den e flexibilicion yunan di Kòrsou cu por a trapa nan mes. Cu gobierno su aprobacion. Cu gobierno su aprobacion. P'esey mi ta bisa, gobierno a aproba un politica di kibra independencia financiero di nos musiconan y mi ta lamenta esey. Anto cu esaki, laga mi haci e switch e ora ey na, na mi bay na e parti aki di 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 set right, pasobra nos a haci un un switch di E indjan ku tabata ta na Boka Samí ku ta tata 4000 aña kaba riba Kòrsou, e indjan kura saú ku a sòru pa usa naturalesa. Den e arowaknan nan ta konosé komo e spesialistanan ku tabata usa naturalesa pa kurashon i fortaleshon dje kurpa. Anto ami ta mira eiden un nish paso dje indjannan pa wòki ku Gerstenbluth Ku e forma ku nos por i deal ku covid mihó ku Hulanda, mihó kontrolá ku Hulanda, si a laga Gerstenbluth sigui traha, nos lo por us'é komo un niche ku nos ta e pais di sanashon, pasobra na Kòrsou, na Caracas bai, tin hagüeynan kaminda e indjan tabata sali pa Venezuela i hasi su ritonan, ritonan ku nos a pensa ta religioso, kombertiendo e awa den awa bendito, anto awa kurativo, anto awor Estudio ta mustra Carmabi a saca afo cu ta e zeewir ta duna e poder curativo einan. Ke siri no balota e grupo cu nos ke lubida completamente ei cu esaki nos ta ban na Setright djei nos ta bin na e proyecto Fisherman Village and Open Air Maritime Museum caminda e tradicion di piscador di Indianan a keda bibo segun un parti di nos poblacion independiente ku ta kla pa traha pa nan mes. Laga nos wak sèt. Ami ta kombensí di ku e indjan di e sosiedat Kurasao ku tambe biba aki riba ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Kurasao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak pero Arawak ta tenter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region mi tin ku manda un saludo sincero pa la Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas, selebrashon di indjana. Nan bira indjana riba kabai ku nan fer nan pluma den nan kabes masha gewoon mes. Meskos ku indjan ku malanta aña, mi mira na interkambiá ku ningun un bolívar, ningun sèn. Ta interkambiá na ke interkambiá baka ku berdura ku frutas na ki ku otro. Un ehèmpel masha masha riku mes pende biba. Mira, meni den esaki den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. Lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Anto p'esei awor ki mi ke mi ta kere ku nos ta yegando na klausura di e entrevista aki, lo mi kier a bisa den mi promé buki di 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 poesia na papiamentu, mi ta klausura e buki ku e. E poesia Lukunu Kairi Curaçao ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao, nan skibi Curaçao skibi manera para, C-U-R-A-S-S-O-A, anto mi a bisa, mi a kanta Lukunu. Lukunuh kairi, lukunuh kairi, Curaçao, lukunuh, lukunuh kairi, lukunuh kairi. Curaçao, Curaçao. Ese di e pronunciacion aki nan ta un pronunciacion sumamente importante. Pasobra ta mustra bo, pasobra hendenan na grandi semper a skibi Kòrsou ku wei. Paso dikon? Paso meskos ku na e tempunan ya na na Republiek Sint Dominique ora e a rekonkistá esnan ku nan hasi katibu a tuma posishon di e área di nan e grupo esklavo ei a duna indjannan e nòmber bèk di nan pais Haiti. Anto e indjannan Kòrsou No, e e wuk ei ta importante, tabata ta e grupo ku tabata move entre e arawaknan Venezuela, Kòrsou, Aruba, Boneiru, pero a establesé su mes na Kòrsou. Ke si bon por bin bisa mi si ku e portugues ka bin akinan, ku e spañó ka bin akinan, ku a inventá un kantidat di kos pa duna su splikashon di isla di hende bobo, hende floho, inútiles, etcétera, ku ta esei ta e denominashon di nos lugá, anto nos mester bai bèk. Anto akinan ta e joya, ata e seru, e seru kaminda e indjannan tin asina tantu resto. Esaki ta boka samishonan. Mira un preciosidat di lugá ku por keda desaroyá debí n'e echo ku e yunan einanan a sigui e tradishon indjan di peskeria. Yuda nos wak, pasobra naturalmente por resultá debí n'e preshon ku a bini ku bo lucha pa pueblo komo Politico, sea como ministro o parlamentario, lo por yega su fin, awero nos haci pregunta mes mes. Pero lo sigui lucha si pa engrandecimento di un cantidad di cos cu son. Papia mi di boca sa mi. Importante tipo, e loke cu nos na boca sa mi a haña for di mucha, no pa papia malu di ningun otro bario, pero den Boca Samí nos a konosé tur djadumingu ochor i mainta nos ta bishitá e iglesia, e kapèl, anto nos tin Monseñor Amado Reumann ku a inkulká den nos for di mucha bin ariba e ser humano hende. Mi semper a papia ku e hende ta importante riba mundu. Anto el a papia por ta den su palabranan spiritual, kaminda ta bisa bo Dios a krea mundu, bestia i naturalesa, pero el a bisa no tin nada mas importante riba mundu ku hende. Esei nos a biba di fo'i mucha bin ariba, anto den kada kas di famia Nos a mira e ser humano hòmber i muhé. Ke men di e mama ku tata na kas kasá. E, e, e ta zona ouderwets pa hopi, pero na Boca Samí si tin mil kas, nuebeshen sigur di nuebeshen shetenta i ocho ta e hòmbernan di Boca Samí huntu ku nan rumannan, nan primonan a traha e kasnan. Anto por ta bintidos ta di gobièrnu, pero Tur sobrá ta hòmber i muhónan a trae kasnan, ga hòmbernan piskadó a traha kas pa nan kasá. Nan a kasa ku nan pareha, nan a haña nan yunan i nan a biba den e kasnan aki. Nan tabata bai laman, anto e muhé tabata bai bende piská. Ke men, nos a lanta den un kas kaminda e ròl di tata ta esensial, anto ku e rèspèt mutuo ta ei. Ke men, nos a lanta ku rèspèt, responsabilidat ku regla. Anto awoki e kos a kambia, pais a bira poder, posishon i plaka. E ta zona kruel, pero ta asina ta. Nos a lanta ku tres R, rèspèt, responsabilidat i regla, pasobra tin e mama i e tata den kas. Anto esei a pone ku nos mester a siña ku ta trapa loke bo tin i bo ta kome loke tin den kas. Anto pa tra pa awe bo por ta e hende ku bo ta. Bo ta p'esei humildemente nos a kome di laman. E tempu ei nan tabata tenta bo na skol, bo ta ole piská etsetera. Awe e miño òf awe tur hende ke kome piská. Anto bon karo tambe. Anto e e e struktura di e indjannan ei di di 400.000 aña atras nos a keda bib'é, nos a keda aplik'é, anto te ku riba dia di awe Boka Samí su naturalesa ta intakto. Bo ta kana den naturalesa, bo ta kome den naturalesa i nos ta biba di naturalesa, anto ora nos ta malu nos ta usa e na medisinanan natural ku ta yerba. Anto tur nos hende grandinan ta keda te ku nan último dia den bario. Ke mende ta hasi shen aña, shen un aña, shen tres aña. Anto pasobra ta den un omgeving reservá ku ta kuid'é i ku ta sosial. Hopi pa barionan a kambia, nos a keda mantené esei. Anto e e e loke ku nos a haña ku pa hopi hende ta kos hende bobo, hende kens, ta algu humilde ku a hiba nos na hende ku nos ta awe. Awor den Boka Samí nos tin ingeniero, nos tin polis, nos tin dòkter, mende nos tin tur e espertonan ku mundu konosé. Nos tin, nos konosé defuntu Julio, De Constancia, Zita, por sierto su mama ta hende di Boka Samí, juffrouw skol, nos tin partera, nos tin tur funshon ku bo por imaginá bo mes den bario Boka Samí. Pero niun su kabes no a shusha. Nos a keda humilde i keda respetá e hende pa e hende ku e ta. Anto awe nos ta mira despues di hopi tempu papia ku Covid ta mustra por medio di Dios ku e hendenan a krese bai, kabes a shusha, a papia di ekonomia, a lubidá di unda nan a bin, anto awe nan tin ku bai bèk pa mustra pa famia ta importante, remedi natural ta importante, laman ta importante, piská ta importante. Anto ora ei hendenan a kuminsá bai kas bèk, pasobra gobièrnu a bisa ku un poquito riba kaya despues di es or. Nan a kuminsá mira balor di bida di loke nan tin. Hopi kos ku nan tabata buska riba kaya ta loke ku nan tabata buska i no tabata tin. Anto poko poko pero sigur un grupo a kuminsá komprondé e meta di kon e ta riba mundu. Mi ta spera anto ku algun a komprondé. Anto awe e Covid ta mustra nan. Nos di Boka Samí tin masha dje problema i pasobra semper nos a biba asina. Anto nos ta kere ku Boka Samí mester bira un modelo pa mundu, pa barionan, kon bo por biba ku loke bo tin i ta e hende ku bo ta, rèspèt, responsabilidat i regla, anto sin pone poder, plaka i posishon dilanti. Pa p'esei ora bo bisa ku Jacinta Constancia a hòrta, bo ta humillá no solamente Jacinta, pero henter su bario, pasobra tur hende sa ken nos ta. Anto, ora bo papia di boka samí, bo ta papia di hende drechi, bo no ta papia di hende drechá. Anto, ora bo papia di boka samí, bo ta papia di un bario ku a lucha pa e tin loke e tin i ta dispuesto pa yuda otro. Ta p'esei bario boka samí tur hende gusta bai, pasobra ey e ta kome dushi, e ta trankil, ene ta kontentu. Mi ta riska bisa bo Tico ku awor aki den e kuadro di coronavirus i hopi problema mas, hende boka samí ta mesun felis ku e tabata ta promé ku corona. Anto mester desaroyá e bario sí, pero e bario tin ku wòrdu desaroyá na promé instante p'e yu di boka, na di dos instansha p'e muchi boka, na di tres instansha p'e habitante di boka. Anto den e struktura ku bo ta bin, bo ta disfrutá di e naturalesa, bo ta disfrutá di loke Boka Samí ta ofresé i bo ta bai bo kas bai drumi. Depende no su mester pa bisa ta bini un persona Europeo ta pone un hefboom, ta kobra pa drenta bario, tin ku kobra pa laman, no. Nos ke kompartí loke nos tin, kome bon, biba bon, disfrutá, pero den e forma ku ta laga e bario ku e infrastruktura ta pa nos keda biba sano, salú i sigur, pasobra Boka Salú ta un ehèmpel pa hopi no por hasi uso di dje. Sin lubidá ainda e daño ku e plataforma a hasi, tin ku kubri p'e, anto mi ta spera ku gobièrnu mòru pa pone un konservasi beslag via hòf pa e barku no bandoná Kòrsou lagando nos koralnan, nos suela bai laman. E daño ku kisas nos ta muri bai sin mira e kambio. Boka Samí ta un ehèmpel? Sí. Boka Samí tin hende dushi, hende kontentu, hende drechi? Sí. Boka Samí por ta un ehèmpel pa hopi? Sí. I nos ta kere ku pronto nos por logra, pasobra tur kos t'ei. Hende boka sa mi por kushiná, hende boka sa mi por duna servisio, hende boka sa mi ta amabel, hende boka sa mi ta humilde, anto hende boka sa mi tin e infrastruktura, loke gobièrnu tin ku hasi, drecha nos kayanan, marka nos kayanan, drecha nòmbernan di kaya, drecha nos playa, pasobra CPA ta ganando miyones ku nos playa, ta hasi uso di dje komo haf, pero ta invertí niun florin. Drecha nos haf, drecha nos playa, a la Mambo style of character beach mi no sa, asina ei e infrastruktura ta bon, drecha e forti, e bario por sigui kore biba i sigui desaroyá i sigui ta e bario ku e ta. Ese tin pregunta pa. Jacinta, no, no ta, no ta, no, no ta, pre, no ta pregunta mi tin, ta compartí mi ke compartí e mesmo sintimento paso mi mes a bira muchi boca. Jacinta, Jacinta sa bon bon, mi tin asina tantu amistades na na boca, mi tin asina tantu relacion na boca paso um, E artistanan di Boca tur conoce mi. Mi mi tin cu bisa bo, bo no stan, bo stan no tin solamente e profesionalnan di e partinan intelectual cognitivo. Bo stan tin e artistanan tambe, bo stan tin e deportistanan, bo stan tin e e mihó hungadónan di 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 pool rònt mundu, bosan tin e mihó futbolistanan di tur tempu, bosan tin músikonan di tur tempu, di Boca a produsí tur tur rango, tur rango di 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 e materia di loke ku ta biba den hende Boca a produsí i ami mi tin asina tantu apresio pa Boca sa mi tin sigur ku loke ku bo ta bisando e Jacinta ba ba mishi ku un punto masha delikado mes masha fuerte mishi ku kurason di hopi di nos pasobra bo a bisa ora bo akusá ba akusá henter e bario di Boca Samí i ora bo bisa e kos ei ta nifiká ku ta asina sigur tur e hende ta di otro. Ante esei mester ta Kòrsou, kon sigur nos ta di otro pasobra ta nos ta papia. Papiamentu aki. Ta nos tin e kultura aki. Ta nos tin e kosnan ku nos ta bisa ku nos tin. Ta nos tin Kenley Jansen. Ta nos tin tur e hungadónan di beisbòl den liga awor ei. Kenley Jansen ku Ozzie Albies a topa otro riba montíkulo te na Merka dilanti di mundu. E men di nos tin ku kuminsá komprondé e kos pa komprondé ku ora bo hasi daño na un yu di Kòrsou, bo a hasi daño na tur yu di Kòrsou. Anto einan nos tin ku yega pa nos por komprondé kon importante henter e lugá aki ta pa nos. I asina mi ta gradisí bo pa awe meinta paso e kos ku bo a kabi bisa ei ta e patriota bo ta mira e bario huntu barionan mester ta anterior i nos ta kuminsá komprendé henter e proseso kon nos mester stima Kòrsou. Mi ta gradisí bo. Sí, anto Jacinta bo mes sa nos ta wak e kosnan kayente pa ultimo momento. Basi nada mas. Ami sabi di e kontesta ku bo ta bai duna pero tòg Mi ta recibe pregunta ku tin bia nan ta bisa den bida tin preguntanan i petishonnan insolito. Insolito ta kos ku bo no ta hasi. Awor mi ta bai hasi bo e pregunta. MFK pidi bo bo asiento si òf no? Bon, promé ke esei mi kier a rònt af e parti boka tambe pa mi bolbe en bèrdat manera Asha ta bisa nos tin di tur na boka tambe. Anto dor ku ta un bario piskadó di bèrdat kurason un laga bisa un pabien na e piskadónan humilde ku a en todo kaso sòru pa sigui e proseso dje indiannan di 4000 aña pasá kaminda en todo kaso nos a adoptá i sigui kuné. Anto awe nos por mira bek e frutanan bek den bario Boca Samí. Anto pa hopi hende komprendé tambe ku no ta eksistí hende bobo i hende flo. Anto piskadó ta un hende ku pasenshi i ta un trahadó. Ke men di e piskadónan ei awe nan por a yega na nan yunan ku tin otro funshonnan ku kisas mundu ta pidi ku awe asta nan tin ku bai bèk pa bai piska pasobra hopi di nan ta pèrdiendo trabou. E fishi di mas bieu na mundu pa loke ta trata laman ta piskadó. Anto pronto enberdat nos ta kuminsá ku algun proyekto pa Boca Sami entre otro pinta algun áreanan, murayanan, sòru pa e barionan den diferente hanchi nan por bende loke nan tin na arte, kultura, pero tambe na kuminda. Pa poko poko pero sigur nos keda mustra ku por hasi kos otro i diferente. Seka nos nos hasié semper, ta di dje nos a biba i nos ta sigui biba di dje tambe. Por último, Tico, mi ta un polítiko i mi ta Kere den proyekto di Boka i Nana. I mi a papia ku diferente hende, inkluso señor Steven Martina, pero e no ta nan prioridat pa yega si ku un bario asina i nan bisa mi ta bai desaroyá un otro entrada en bes di sigui lòbi kendenan i nannan ku ta solamente pidi kita tur kos e pueblo, sino hasi kos pa pueblo, laga un bario prosperá i krea un otro tipo di turismo ku te ainda Kòrsou no a konosé. Anto awor ta mi pregunta, a pidi bo o no a pidi bo? Bon, pa loke ta trata e parti Steven, mi ta bisa tin algun polítiko a aserká pa e proyekto di Boka Samí, pero nos no a tene nada mas. E Fisherman Village and Open Air Maritime Museum e mes aña un kasi ku regalo ku nos ta bai hasi museo di bario. Anto nos ta sigui ku e proyekto aki. Nos tin hopi despues di coronavirus nos lo sigui. Anto pa nos mustra ku por, ojalá ku na final e gobièrnunan di turno ku lo bini lo lo sigui pa en todo kaso kada bario por hasi uso di nan arte, nan don, nan talento pa por gana plaka desente bèk. Pa loke ta trata polítika, Kiko, mi ta un polítiko i lo mi keda un polítiko te na mi morto. Mi tin binti aña den polítika. Mi mester bisa ku inderdat pa loke ta trata polítika ku MFK tabatin e kaso den korte segun mi ta dies di sèptèmber 2020, anto inderdat dos dia despues mi a wòrdu aserká, despues un siman despues nos a papia, MFK ke un partido òf en todo kaso algun hende riba lista ku en todo kaso no tin nada òf ningun vehíkulo ku e parti òf ku ta tachá hurídikamente, anto pa nan por sigui. Anto esei a hiba mi tambe na tuma e desishon, m'a sak'é den koran tambe, ku m'a bisa e ora ku Jacinta Constancia lo no ta riba lista di MFK na elekshon 2021. Ma esei m'a trese dilanti. Tambe mi ta kere mi mes ta m'a trese dilanti ku na mart, en todo kaso, mi no ta miembro mas aktivo pa Movementu Futuro Kòrsou pasobra lo mi no paresé riba lista di Movementu Futuro Kòrsou. Esei m'a m'a trese dilanti mi mes, m'a laga e bai den tur korantnan. Inderdat tabatin un kòmbersashon ku dos persona di MFK ku a bisa ku en todo kaso pa nan por sigui den un bachi nobo di MFK no por tin hende ku eigenlijk tin problema ku hustisia. Anto nos a respetá esei, anto e ora nos a indiká e ora ku nos lo no bai riba lista. Pasobra nos tur sa ku hues no a bisa ku mi no por bai riba lista polítiko, hues a bisa mi no por bira minister, hues no por bisa mi ku mi no por bira parlamentario pasobra lei ta pone ku mi por wòrdu pone riba un lista i por wòrdu elegí tambe riba un lista. Loke ami a skohe ta ku basá riba e loke nos tabatin na kòmbersashon sin ningun problema e ora ei komprondiendo tambe MFK su filosofia pa ami no ta esun ku ta stroba MFK di yega, a bisa e ora ei mi no ta bai riba lista di MFK, mirando tambe e petishon ku ta tin riba mesa ku no ta un sekreto mas, anto nos no debe skondé. Te asina ta Jacinta i ta tresé dilanti pa nos por sigui den tur trankilidat. Anto Ashley, Ashley te la pregunta pa riba cual lista bo ta bai. Ashley. Ah, sí, sí. Riba cual lista bo ta bai ori así. Si bo conoce mi bon, bo ta hasi mi e pregunta. No, no, no. No, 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 bo mensahe ta djis un alimento pa nos. Bo mensahe, hopi amor pa bo. Hopi amor. Schotte, ku Ricky Galvez, ku Carol Capriles, uh, a aserká mi tempu ei pa bai den MFK, nos a traha naar eer en geweten, mesun kos nos a hasi tambe e temporada pasá den Frente Obrero. Anto um, nos no, te, no ke ta esun ku ta stroba tampoko pa uh, mañan Dios ke hende ta bisa, no, mi ta vota pa MFK pasobra Jacinta of Schotte ta riba e lista ei. Mi tin mi duda riba e parti, pero ya, nos ta tene kuenta ku e petishon. Anto e ora ei mi ta hasi mi trabou den Parlamento komo miembro di Movementu Futuro Kòrsou te ku mart. Si MFK disidí otro, nan lo splika mi esei tambe, anto lo mi duna mi kontesta. Mesun kos ku mi hasié awe, anto mi ta kere ku mi ta kere ku nan tin ku bai ku broyo ni ku problema, nos tin ku tuma nan kabes friu, anto pa por sigui en todo kaso den polítika i alabes tambe ku laga nos bisa ku mi proyekto na Boka Samí. Pero lo no hasi daño na MFK. Si esei ta e petishon, nos ta hala tras den tur trankilidat pa nan por hasi nan trabou. Anto mi ta kere tambe ku MFK por hasi un tremendo trabou den futuro pa loke ta trata elekshon 2021. Kemey ami lo no ta esun ku ta stroba. Sigur ku no. Mi ta kòrda tambe ku den e promé elekshon tambe tabatin masha kos kontra mi. Boso ta kòrda asta tatin e insidente ku Giselle McWilliam tabatin mi kaso den korte ketu bai a bisa no señora Constancia hala un banda pero tòg e tempu ei Schot a skohe pa tòg mi bai riba lista i pa straño ku por zona mi a haña mas voto ku e personanan ku a bisa e tempu ei ku mi ta un menasa. Asta tambe nos ta kòrda e rueda di prensa ku mi kolega pone tempu ei den kuadro di insidente, mi a haña mas voto ku tur e dos hóbennan ei ku tabata riba lista di man ku a kore henter un kampaña ku despues mi mester por bisa si ku mi ku Gisela a kòmbersá tur kos ta tras di lomba pero nos ta kòrda nan a pone un kampaña nan a pone rueda di prensa tur kos na final mi a haña mas voto tantu ku Elsa i ku Gisela despues di insidente mi a haña mas voto ku nan pasobra hende a mira na final ku a hasi polítika barata anto nos a sigui What does it mean to have the flag of Curaçao around your shoulders? So much love and support, man. I, I, I gotta say thank you to all my people from Curacao. You know, they are champion today too. Because when I went through my hard times, there's so much love that I got from them. And it make you keep continue to keep going. So Curaçao, Kòrsou, pabien. Orguyoso di boso, danki pa tur e support nan. And I freaking love you guys. So we did it. Mi komentario kortiko di esaki, ora nos mira nos talentonan bria asina kinan, sin ayudo di gobièrnu. Hopi bon. Awor, ami, ami gusta broma. Pasobra na Boca Samí tambe nos tin uh, masha hopi talento. Nos tin, por ehèmpel, nos uh, bakunanan, nos e dos rumannan bakuna. Nos tin tambe esun Carmelia. Nos tin tambe e otro Constancia. Ta, uh, nos tin kasi 4 pa 5 hoben den selekshon di Antias. Ku ta hende òf ta hóbennan di bario Boca Samí. Sin konta ku. Di Kòrsou. Di Kòrsou, dispensa, di Kòrsou. Anto sin konta ainda ku Concacaf, nos di Jong Colombia a sali kampion na tres okashon. Nos tin e mihónan den biliar, nos tin Shamir Tremus, nos tin Nelson Tremus ku ta treina, masha hopi gai mes ku ta artista, ku ta pinta. Nos tin ekspertonan tambe riba diferente tereno ke men nos ta kere komo bario Boca Samí nos tin sufisiente kos pa bende, no solamente ku turista, pero tambe ku pueblo di Kòrsou den su totalidat i ojalá, semper mi a bisa koe, ke tu bai Kòrsou ta bezig ta papia di turismo, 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 sin ku e na match. Si bo bisa un hende ku ta biba na Merka òf otro parti di mundu, tende, Kenley Jansen ta di Kòrsou, Henry Jones ta di Kòrsou, Adri Contea Simmons ta di Kòrsou, Jonathan ta di Kòrsou, Bakunanan ta di Kòrsou, e artista ei òf e turista ei ta bisa, Laga mi be wak kon ta Kòrsou. Nos ta be us'é na Boka Samí bisa, nan ta di Boka Samí e bakunanan. Anto ta bisa, unda e bakuna a biba, unda su mama biba, unda su wela biba, unda el a landa. Anto e ta hasi asina kurioso pa Boka Samí, ora e bin nos ta mustr'é, e ta kome, e ta bebe, e ta landa, e ta gasta sèn. Anto nos role modelnan en todo caso ta keda crece. Anto tin cos tambe cu ta no ta masha busca pa otro. manera nos idioma. Nos ta e úniko papiamentu na nos style. Anto nos tin algu similar ku Boneiru ku ta Rincon. Ke meni nos por pone asta entrekambio entre Boneiru, Rincon i Boka Samí. Nos papiamentu ku eigenlijk nos meresé un un woordenboek di nos papiamentu di Boka Samí. Ke meni nos tin asina bo ofresé. Anto si Kòrsou kuminsá hasi uso di esakinan, bo tin sufisiente sèn ku bo no mester kòrta den salú públiko, bo no mester kòrta den enseñansa. Mira un kos triste, tin eifo-toets. Gobierno ke korta 150 mil florin pa keda sin duna eifo-toets pa asina ei skapa plaka to eifo-toets pa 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 grupo 8. Pe unda nos ta bai? Ke men den kuadronan aki ban bende loke nos tin. Stop di bende kos artifisial. Ban bende kreatividat, talento ku don. Anto hasi uso di loke bo tin, pasobra turista no ke bin den airco ku koshi, e ke bini den naturalesa i nos tin pa ofresé, poca sigur. Tico i Jacinta, bo ta mira esaki ta exactamente como a bisa di e teritorio, e beneficio di e teritorio di un isla, caminda cu e nativonan ta produci obhetonan pa entrecambio di e cen cu e stranhero ta trece. Anto bo kisa mi a sa di hasi bon uso di e henter e konsepto ei, paso einanan tambe e artesania ta bibu bibu. Di artesania m'a mira famianan krea henter un struktura di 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 anto bo tin ku mir'ele asin'iki keda di generashon pa generashon. Pero un kos tambe mi no ke lubidá, Jacinta, ku bo kisa mi a produsí e mihó bòksdónan di Kòrsou. Anto un di nan ta mi gran amigu, anto mi por bisa bo, e guy aki ta tur kos, e ta un multitalentoso. Cheo, Cheo Zimmerman ta un e kampion, kampion di Kòrsou den bokseo, kampion den Latinoamerika di bokseo. E ta, e ta ehersé su artesania ke meni na na top, ke meni su artesania e henter un famia ta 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 ehersé artesania i nan ta biba di esaki. Mi ta kere no no solamente Hector, bo tin un artista internashonal konosé tur kaminda i awor aki e ta hasiendo proyektonan netamente pa e komunidat di Boka disfrutá di arte. Mi ta keña bo, Boka e samita asina asina avansá i mi ta kere ku nos tin ku tum'é komo ehèmpel pa otro barionan tambe por tum'é i hasiel un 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 modelo. Sigur ku Kiko, Kiko no lubida, aparte di Cheo, Ibi ku Chiku, Hector, anto Cheo ta hasi e parti di Coco tambe. Loke mi tin ku bisa ta importante, mi tin kasi sinku aña ta kana ku e proyekto, tur hende ta mir'é gust'é. Anto ora nos yega na Tico, Tico a bisa warda, warda, warda. Bo tin un kos asina bunita, anto e no ta biba ei for ainda pasobra kisas bo ta un politico, anto mi no por gaña, no pasobra Tico ta ei, Tico a kue ku ei tene, kuminsá kore kuné. Ora ku Tico a kuminsá kore, Tico bo ta kòrda? Ministernan a yama, gobièrnu a yama, Tur organisashonnan a yama. Nos a kuminsá, ta kòrda Marlon Regales a kuminsá ku e e e e kurso di peska, di peskeria ku nos mester terminá. Kome kiko pasa? Un tanki pa mi na Tico, no pasó bo tei Tico, ku e e e loke ku nos tin aña ta papia di dje a kuminsá aña bòdi, anto Tico tabata realmente op e plek, bini ku su grabashon, bini ku su hendenan, keme sòru Pa tur loke ku nos a papia bo mir'é bèk. Anto un kos mi a graba di Tico, anto un kos Tico a graba di mi. Tico a graba di mi, Jacinta, e proyekto aki, Tico a bisa, mi di ku Tico, Tico a bisa mi promé, di dos, di tres. Ke mende e promé opshon ta pa muchi boka, di dos opshon ta pa muchi boka i di tres opshon ta pa muchi boka. Anto e loke ku mi a graba di Tico ku el a bisa mi ta, Jacinta, e tesoro ku nos tin aki E loke ku nos tin na rikesa aki ta bario, bario Boca San tin di fòru saka benefisio di dje i mustra mundu ku e por bira e modelo pa no solamente Kòrsou pero pa bario. Anto nos ta mir'é poko poko pero sigur. A veces mi ta manda un saludo pa Gabi, pasobra Gabi ta nos talentonan yong ku ta piska. El a bai frei banda Westpunt, sí, pero ta Boca Sabí ta su lugar. Anto un saludo pa Gabi, kasi ku grabashon. Sí, sí. No, danki, mi ama. Bo ta mira Gabi. Pa colmo di tempo al mal weer alante ei, Gabi ta den su boto, paso na boca no a bisa ki ora e mal weer ta bin. Gabi ta den su boto 4 or di tardi pa bai West Pen. A caminda el a hila ku e ola grandi nan ei. El a keda den su boto trankil, laga e tempo malu pasa i yega West Pen. Hopi no por konta, ta tin hende ku asta fayesé. El a usa su, su mente, komo su tata ta piska fo'i mucha, el a yega sano i salbo eh, tera, danki Dios. Men Gabi, inderdaad, un hoben ku ta yuda otro hobennan pa e, pa e fishi di peskeria no bai pèrdí. Desei nos tin ku tene kuenta kuné pa futuro. Men di parti Bario Boca Samí tambe, danki pa tur sosten i mi tin sigur ku nos ta sigui pa no solamente polítika, pero tambe pa e proyekto di Boca San. Ami ku Ashley ta bes un par di kos adishonal via dje plataforma i nannan ku bo sta. Ke si keda pendiente. Laga Ashley bin pinta bunita pa nos. Laga Ashley bin pinta bunita pa nos. Si. Si, mi ta bin. Ashley, yama yo. Mi ta bin. Yama yo. Mi ta bini. Danki, Tico. Anto nos ta kaba ku set right. Mi pais. Un, dos, tres. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal. Universo mesa traha Corazón ku mundo a crea Na Caribe su ventaja Isla Puerto, bahía di historia Consuelo di porta o playa di alegria Rosea pa viajero por di leu o fo'i laman Refugio y solitud, puro y eterno Cueva pa malhechor, centro pa curioso Soberano inclinación y esencia y deseo Y continente patera, trampolín trapieza Caminda vida nunca laga tantu huella Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, por di legua foi la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, caminda vida laga, tantu huella, Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais.